Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ang asim, Miguel, ikan ako matitanong mo ngayon ka. Maawa ko na yan. Kapsot ako gapot. Kinamaganti karabukop ko at matibay ang tibusis ko. Sige. Ikan ka iti danom ngayon mamburog. Nga madarag iti kondisyonis ko. Anya na kita. Para tinumlang itin mo kanya. At abay kondisyon mo. Natural. Ngamno di mo kayat. Ano sam, di pa nakawaw mo? Saan? Di kag pauya magdad kanya kitita naman. Ipatay ko lagi din na ito Nujak pala makainom itang agbalam. No kasta, mayat ka dumngag karagiti kondisyon ko. Oo na. Sige, pagamba. Talaga, makainom ako na yan. Ang mga numadamdama, awanan rumarati mako. Sige, ipagam tano. Kabala ka aramidak. Basta pa naman, kanapakanandak lang. Diyak pa'y ka di matay. Kasi tinakuna ka. Napintas ka no di asawa ka. Diyak kaya't asabalit yak pagtungbalan na. Ipagkamon no. Anya na kita kondisyon. Dahil tirigat na no napintas ti asa. Ang nasaya at matburog. Kaya't ko. At ang likodamon ti amom kanagiti kinadakas mo. Agbalbaliw kan. Dahil talaga yung di kondisyon na. Naglakang ibagak. Katapay adi ka matinagsaw. Maramid mo nga tati imbagak. Apa nang talikod mo niti amom katagbalbaliw ka. Juan Miguel, Juan, talikod ako ni Don Brasido. Agbalbaliw ako basta panuman kan pakananak. Nasaya at no kasta. Kanak nga rodan iti inumag. Ore kat na ibagak mo tanti. Panang talikod ko. Iti amok. Akas na yay. Pasurot ti sayro. Basta agbalbaliw ako. Burog na lakalang ti panang ibaga nga agbalbaliwan ti sa tao. Maaramid mo nga ta. Wawawan. So nga, ikanak ko man iti inumag. Kari ka. Talikod akpay ni Don Blasido. Mamatiak lang karagiti bagbagam. No nakasagana ka nga agbalin akang runaan asaksi. Iti korte. Iti amin na kinadakas ni Don Placido nga. Anya, kasapulang ka di ba lang na siyak ti mangikarano ko ni di amok iti pagbalodan, Miguel. Wen burog, tasikat ti makaammo iti amin na kinadakas na. At Anya, mayat ka karagiti kondisyon ko. no aramidag dita. Kaslamat din pinatay ko ti bagay ka. May ramraman pa iti pamilya ka. Da kami ti makaammo iti pamilyang burog. Da kami ti mangted karakwada iti proteksyon no umanugot ka karagiti ibagbagak. Panunutag pa yan na yung baga, Miguel. O sige. Panunutom nga rod anasaya at dagiti na ibagakin ka. Oo na nga mapangasim. Painuman na kuman. Numataya ka. Saan kumatla maramid na kiti ibagbagam. O sige. Ikan ka iti danom. Ibagakin ni Sibyo. Tapakanan na ka. Agyaman ak, Miguel. Nagsaya at kamat kaya matao. Saan ka pasurot ti demonyo? Paingay pa ka lang asimang part apok. Ado nga minti mayaman nalon. Umay da makipamumpon ka na iti talo na papataya kakadwami. Naibayagak mo na nakisarsarita kadakwada. Nukas ka. Matuloy yan ngayon malam ti punpon dagiti talo apok. Wala pong. Kalpasan ti pangal daw. Ibagam nga raw kadagiti umay makipamunpon. Ta umay dan tumangal dawan dito'y balay. Ta agluto ak iti kanintayaw. Naibaga akong day takadakwada apong. Isungarot ang nagawid akong dito Tatulungan kayo nga agluto. Nasayaat no kasta. Ay kahit kumusta mo't nga rudan dagiti nauli lang asawa dagiti talo akakadwayaw. Nalaos tila dingit da apong. Dapo ti panagpasina ti may sa akaririgatan
Apaglasatan ti may sa atao apok. Maawata ti karirignada. Takas di ay mat idinatay da idinanang mau. Ti ayo pa doon, Placido. Saan kumaanatay na dinanang no saan nagapukin ko na? Wan apok. Basol ni Don Placido ti panakatay da idinanang mau. Rumbang amasingiran dahil dyan doon. Iti naramid na kinatakas. Papa, di kay ka di mga aging inom? Nagudwayo manan taday ti bote. Bay anak laeng. Papa, Saan nakabiyangan? At ay wanak na napudot pa lang ti ulokin ka. gapo ka di pa lang day di pa nang surot ko kada kayo itinalimat, Papa. No napapatay ka di. Yaklamon no anya ti aramida kiti bagike. Saan kay ko masinurot itinalimat? No awan ti kayat ko at takwatan kada kayo, Papa. Awan, ilimlimad ko kada kayo. Isuasa na nas kinapaliimon nyo dagiti garaw ko. Mawatam, ha, ha, ha! Tsak mamati, Papa. Saan kami mamati kin ni Mama nga awan ti palimat yun? Wah, Tamakit kita mi kin ni Mama ti pan nakaaburido yo. awan kunak lang arudan. Kan mabalin ka di nga daywan na kon. Kan di nak-imbestigaran tat adala ang ajak makapanunot iti solusyon ti problema ka. Makita yo, Papa. Aklunan nyo itan nga dapakaburiburan nyo. Ipagayo kada kami kin ni Mama. Tabarang matulungan da kayo. Kunak nga daywan nak! Saan ka kadiya makaawat? Ha? Agya ba ka? Si malibugag pa direk na kiti. Manakakaan kan panakainom ko. Nagsublimit lang ba si Tibig Saka, Miguel? Mananam mo pa lang ti imas ti panagbiag borog. No manobot ka karagiti na ibagakin kay tayo. No, ilatak ko di kinadagas ni Don Placido. Sigurado mabalod ak mo ti Miguel. Nasaysaya at ti mabalod. Ngam ti matay, borog. No mabalod ka lang, makita mo tulat ti pamilyam, may dakasarong karang iti pagbalodan. Punod ako ng Miguel. Ngam numatay ka, uray inaldaw da kanto asarong karan iti tanong mo, di mo to makita ita. Ha? Iso panunutan man ay bagdag iti bagbaga ka. Ulitag, nasaysaya at ti mabalod, ngam ti matay. Punod ita, Miguel. Narikatan mapanawak kinapintas nga asawak. Naitabo ng tibangkay dagiti napapatay a kakadwami apong. Uray lang natalimudaw. Jay asawa ti may saan ay tabaw. Wan nga rod apong. Maladingitan launay. Tanabalkot langit ti ulas dagiti talo a bangkay ti panakaitabon da. Awan ti mabaleng. Tainlimot tayo mo ti panakaitabon da. Maawatan mo't ket di dagiti na ulila. Ngam. Talaga ang maladingitan da unay. Gapoy ti panakatay ti mangin saksaka di ti pamilyada. Sapay la ko ma. Tain-inot tumatla ang aglunit ti sukat. Na impalay manin kadakwada ni Don Placido. Tulungan tayo da amang lipat itinasayam na pagtang iti biyag da apong. Kung kaya, may sabalik man ti saritaan. Inton madamdama, inakto danunan da tatang amang bambantay ka ni Burok. Iha, apay nakarupangat ka manan. Ay, masurunak kin ni Papa, Mama. Tapay, anya ti saan mo akinayat nga imbagaw no inaramid manan kan ka ni papam? Pinapanaw nakiti ayan na iti rugyak nga intuudan. No niya dagiti pakapuripuran na unay, Mama. Apay nga taan ti nakayat nga ibaga ti problema na. Tsak man mo, Mama. Sakat awanan ni Borog diti mansyon. Anya nga talo inta i-report kadagiti pulis a mapukpukaw ti driver bodyguard tayo. Ha? Uwan nga agpaiso. Apay nga italangan na panunot yun dahita, Mama. Mayat no mapantayo ka dagiti pulis. Tabirukan ta ni Borog. Sige,
Inak nga rod isagana jay lugan ta mapantadwa. Gam, di mo ibagbagakan ni papang mo ti papanta. Ta sigurado, lapdan na ta no maamuan na. Kumusta ti bang bantayan niyo abalod datan? Nakarik na iti panagkapsot. Nga po iti nalaos unay, apan nakawaw na iti danom. Anya? Apay adi yu pinainom madagos. Nga po takayat ko ang maparok matirik nana. Kat makikadwa ka na tayo. Adda saan na ang mapanunot ti umayon kada tayo. Parigatan tayo unay. Saman barok. Napilitan ngay manugot karigiti na ibagak ka kondisyon ko kinkwana. Tapno ikaklag iti danom ngay naman na. Anya tin kondisyon nyo? Ti panang talikod nan kini Don Placido, katagbalbaliwan. Kanti panagbalin nanto, akang runaan asaksi iti korte. May kontra iti Don. Anyat ko na. Nabayaga nagpampanunod. Yung gaputa agkapso. Gapu iti nalaos a panakawaw na. Iso napilitan mo't lang ay manugot karigiti kondisyon ko. Nalakalang tagkari. Ngam narigat nga ramidan. Mabuting kano nga ron ngagtistigo. Tamangan no patayon ni Don Placido ti pamilyana. Ngamimbagak ada tayo ti makamo amang ted iti proteksyon para iti pamilyana baro. Ket, anya tin sungbat na tatang. Kunana, panunutin na pa yan ang bag. Tadi na kano kayat amay sagmak ti pamilyana. Pato apanggis. Papanan nga tadagiti agina. Rimwarda at di daman laim bagakan yak no papananda. Abustasan pa'y unay anay bagan di sugat ni Chloe. Ngam. Nasayaat mat na rimwarda. Rumwarak mat. Mapana kajay hideout. Kasaritak manan dagiti tao. Ituloy mitimang biro. Angelo, rokatan da kumana dito nangirakatan nyo kanya kapon di kayo. Kaya't kung di agawid di balay mi. Nadingitan mi. Ngam agtalinad ka abalod mi. No di kalakta umanugot ka dagiti kayat mi ang mapasamak. Kaya't yung asawa na. Pilitan dak ngagsaksi. Kontra kin ni Don Placido. Gapo tapat yan mi nga amom amin ang kinadakas ti amom. Iso ano kayat mo away-awayan na ka? Umayon kalangan ka na kami. Sigurado patayan ni Don Placido ti pamilya. No makikadwa ka na kayo. Imbagamat ni tatangkan ka. Ada kami ti makaamoy ti pamilyam. Kasano di pa nakasigurado ka. Masalakniban nyo ang agnanayon ti pamilya. No makikadwa ka na kayo ang ilo. Halaan tayo idan dito Tapno makapagdeden na kayo matla amin. Agpaiso ang ilo. Juan, anya itayan kinagan ti asawang? Lay ka ti nagan na. Kanda dua at anak mi. Naragsag kami asang kamamilya. Iday Marciana lugar mi. Ngamiti panang balod yung kanyak. Danag ka na sigka tinagarin ka na kawada. No manugot ka kadagiti imbaga ni tatangken ka. Nakasagana kami ang mga dito iti pamilya. Isungag panunot ka anay bagborok. Sana ka makaid namang pampanunot iti pamilya kang ilo. Nang runay di asawak. Ang mga numapanunot ni Don Placido abaludan nila. Tapos sana ka basta makapagtistigo kadagiti kinadaos na. Isungarod nga agdesisyon kan. Makikaduwakan kada kami. Amba. Ulitan. Alaan mi ti pamilyam dito. Numayat ka kadagiti kondisyon mi. Sige. Manugot akong kadagiti kayo. Tapno maarakop kumutan di asawak. Nabayag kayo mata nagsarsarita ka ni Brog, Angelo. Juan tatang. Good. Kumusta? Anya na kiti nagsarsaritaan nyo? Pinadas ko ngayon ang lokoy ang makikadwalaangin kada tayo. Kan imbagak anataltalgad ti panunot na no agbalbaliwan. Anya ti sungbat na? Idida mo.
agkad-kad ang makikadwa kada tayo. Taamangan ka no patayan ni Don Placido ti pamilya na, no traidor na. Ket, anya ti magang. Imbaga, atap no natal na ti panunot na, alaan tayo ti pamilya na nito eh. Tapno saan na magaraw ida ni Don Placido. Mayat, napintas dayta anay bagam kenkwana, Angelo. Talaga amayat tatang. Iso ngay manugot ang makikadwa kada tayo. Nagsayaten no kastas. Nga makikadwa lang kada tayo, no naala tayon ti pamilya na dito eh. O sige, syakton ti makaam mo, iti pa nakasukon ti pamilya na. Mga yabak to karag iti kakadwak, tayo kam to iti Marciana alugarda. Kat sukunan mi, ti asawa kanag itanak na. Sige tatang, puray mapan kayo ninton malam. Anya gayam ang tinagan ti asawa na? Laika kano tatang. Katugangan na kano tiagnagan iti Irwin, ngagbabay and sell karag iti dingwen. Isulatan ti sa pulen nyo, no adda kayon iti Marciana. Ta iso kano ti popular. Aguli kayo, tanda na patagay bagak. Nyaman na tayo, sinyo. Tika dabay lang ni Burog iti Ima da Miguel. Kaya't na sawen, san tayo latda anatalgad kadakwada. Nupay kasta. Adamo nga ramidan tayo, tapno saan ang makapagkanta ni Burog kontra ka na tayo. Anya dayta, sinyo. Balutin tayo ti pamilya na. Tapno makontrol tayo lahat ni Burog nga oray adda iti Ima dagiti kalaban. Anya, sinyo. Iso ti aramidin tayo. Iso ngayon ton bigat mapan kayo iti Marciana. Kidnapon nyo dalay ka agraman dua nga nakdaken Burog. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Nasaya at man na napanunot mo ti si Mang Pagmigay. Wala nang, tasim mo blat mo ti apo ko yung anang bantay ti balon mi. Kaanon tao, apaluspusan yun ni Burog. Dandanin, tayo ti panangalukoy mi kenkwana, kaya't namatlangan at alikodan ni Don Placido nga mo na. Aniya? Agpaisaw? Wala nang, kat kaya't nanti makikadwa kada kami. Ngam, ada kondisyon na. Aniya, ti kondisyon na, tapno makikadwa kada kayaw. Pasukon na ti pamilya na, katagtitipon da sa nga pamilya. Tamabutin, ang mga nudang ranida ni Don Placido, numamuan na akayat nanti agbalbaliw na nang. Mayat man, ta napanunot na ti agsakbay. Una nang, tasaan na akayat amay sagmat ti pamilya na. Gapulang iti panakikadwa na kada kami. Iso asyak ti mangidaulo iti panakasukon ni Laika, kanag iti duangan nakda inton malam. Nagimas to tinunong nga po yo. Ang ilo. Magusto ko na eh. Kan mabisina keso. Pasensya kayong tato tinakan ko. Sige, mangan ka lang, Burog. Agbusog ka. Kasi ka na mismo ti mangisuboy ti kanam. Kapoy ti panang karkar ko ken ka. Amba. Kuma. Inukarkara nyo ba ti kalod dagiti saka ka? Sana mabalin. Ta ibilang da kapayla nga balod mi. Nga oray no imbagamon at talikodamon ni Don Placido nga amom kat makikadwakan ka na kami. Ang ilo. Saan kayo kuman nga dua-dua kanya? Awan kasi itagsakbay. Kat sapala ko matang maawatan dayta. Sa bagay. Amo ka, di ka pa'y lagtal kanya. Namnamahan nyo ano niya tinibaga ko naramidag. Kat sapay lang kumata. Basta kayo matla. Namnamam dayta. Tanagtignayan ni tatang kanag iti kakadwana. Amapan mangsukon kanilay ka. Kanag iti dua nga anak yo, iti lugar yo. Agpaiso ang ilo. Well,
Mabalin ngayon ton agsip ngat, wano ton rabi, makitam ton ti pamilyam. Agyaman na kang ilo, makita kan marakop kung tinapintas ng asawa ka. Urati idungan ako. Agyaman na ka dayo. Agyaman na ka. Maragsakan kan. Kat bunga dahi ti panibagam at alikodamon ti kinadakas. Kat makikaduwakan kada kami. Nang ilo. Agyaman na ka. Pato apanggis. Di amok masang pedak dagiti aginadi di mansyon ng masanod kayam. Nagturturangan dangatangag paiso tawan dabay. Dagripina. Simang bedamedlangan. Dayay. May dan nga gina. Placido, sa dino tinagkapwam. Pato apanggis! Baliktad! Siya kirong bangag damag kada kayo di kasta. Tada kayo di sangsangpan. Papa, inyawag dagiti katunong nga idi makapanaw kami dito'y mansyon, si maruno kayo kanong matapim manaw. Iso ana sa lodsod ni mama no sa dino tinapanan nyo. Nakaun-una ka laang asimangpet ngamda kami, Placido. Ngam amumi ka ni Chloe, akasangsangpet mo matlaang dito'y balay. Nakamuan nyo manan iti Delta. Kadagiti katulong tayo. Pato apanggis. Nagsingin tidila na. Nagkalisto dang agipadamag po dagtuatan tidila na. Kat, apay nga ron adi mo sungbatan ti saludsod ko. No'y bagak tinabanak. Ibagayumot nga ta tinagapan nyo Agripina. Papa, Kwa, Di yung may baga tinaparan nyo. Nukasta la dingidag. Ya, yakmat ibaga tinapanak. Rapasyaw, Sibiyo, kan panyong ti kinadwa ni Miguel. Anapan ng sugon iti pamilya ni Borong, ijay si Tio Marciana. Ay, kaya't nga tanilay ka, ti sumurot kadakwada. No ayatan na di Borong nga asawa na. At sigurado, asumurot lagi ti kadakwada. Ay, Diyos ko, sa apay la kuma, tasaan apakay sagmakan da Miguel, ti aramiden da. Yan, sa apay la kuma, tanapudno ni Borong. Iti palang ibagana at alikodan ng ti kinadakas na. Kat makikaduan kada kami. Mama, imbagayo kumalatan kin ni Papa. Anapan tayo kinita dagiti negosyo tayo. Nga uray naggapu tayo iti istasyon ti polisya. Iha, kabisadok ni papag mo. Sigurado amang ibagamot lata iti lugar anapanan na, nga uray no saan met nga iso ti pudno ang naggapuan na. Talaga di yumat kayo te gulbod kin ni Papa niya. Iso kinay kayat yulat na nagulimag kayo itay damagan na. No sa dino tinapanan kayo. Wani ha? At da nga awan ti maduktanan tayo kin ni Papa. Lukas di nga agulimag tayo latan no sumangpat mama. Sana bale? Ituloy kunto ti mangsiim kadagiti garaw ni Papa. Murog, apay ang manangad-tangad ka. Kita no, napapanjay nita ang ilo. Apay, maganatan ka amo maluman? Kapoy timbagam. Ngayon ton nagsipngat. Mabalin nga tanton datatang mo. Nakatuwa natin pamilya. Magagaran ka na makakita kanila ikang asawang? Awan na. Gaputa kaili ko na itinapintas ng asawak. Graman na kitito ang anak mi. Inton addada, warwaran mintumot ng tinaipunguking ka. Ama, Ngam balaagan ka. Di mo padpadasan timang traitor ka na kami. No di mo kayat nga dadakas ang mapasamakin ka. Agraman ti pamilyang. awan nang ilo. Namnamahan nyo ang agbalin na kanapod no. Kadagiti na ibagak ka na kayo. No kasta, nakasagana kan tumot lang agsaksi iti korte kontra kani Don Placido nga amom. No iso ti pakaugasan na kitibasbasol ko kiniabo Diyos. Aramay da kang ilo. Nasayan, taamumon nga ibalikas ti Diyos. Awan na. Niyawawanak kapoy ti silang tipirak. Gapot ti kwarta, kat iso ti ramot ti amin a kinadakes. No, ipalubos mo apaadipan ka iti kwarta. Adag tuk-tuk-tuk.
Sino nga taday ta? Ano? At nga tandamig eh? Mabiit laang! Umaya kong! Ay, saan nga tama? Tama nagdakdakis ti umaya at nagtuktok. Nanang, adda kami. Nasukon mimot lang ti pamilya ni Burog. Agpaiso anak, ay sa dinong aron kayan da. Adda da iti balay da panyong. Ijay da amang rabi. Sakbay nga ituloy mi ti agdalyasat amapan iti ayan na Burog kan nagiti kakadwami. Ay, no kastakit, sumrek ka nga rudan anak ko, taidasaran ka ni. Pato apanggis, adayo kanyak tirinap. Agsisimbarat yada di panunod ko. Isaan mi apan nakaagaw ka ni Borog iti ima na iti kabosor. Kastamad tan ti panang kidnap na iti pasurot ko. Iti pamilya ni Borog intun bigarta. Placido, apay adi ka pala sumrag iti kwarto. Gapo ta sa nagbay makaturo gagripi na. Ay nga gabin ti pakariribukam. Kunakmet adi yung damagan. Tatidak tumet lang matulungan na. Simperkwensa. Pag kunaam adi ka matulungan, no ibagam lakit di ti parikot mo, Mabalin ka diya panawan na kon. Maban ka maturugan tarabin. sika nga rod. Saan ka na maturog? No saan tulad o mabay kanyak niridap. Dito'y kulatan nga ginggat bigat. Makaammo ka. Sige, dita ka garudan. Pato apangkis. Dakulit. At adalakit nga rod. Ang nariribok ti panunod ko. Ha? Pato apangkis manan. Nakaturugan ni Burog amang uray karatatang. Apay nga tangawan damatlangan. Uno, sana kayat nilay ka ti sumurot iti bantay. Ngam imposible, no ay ayatin na ni Burog ka sa asawa. Awan na rason adi na kahit ti sumurot kadatatang. Ang nagtagisilaw asumungat na nagturong nito ayan mi kadaburog. Datatang lakit din da kita. Sige, narasan niyo pa iti magna. Kung nagtupay kat nga isunan. Burog, agreeing kan. Mama? Nagsapa kayo na limangon na nagtimpla iti kapeyo? Kat ni Papa, saan ka di pailangan na kariing? Saan pa iha? Kasano? Parbangunan itay sumrag iti kwarto ni. Anya? Ayaw na yan ni Papa. Napuyatan nga rod no kasta, Mama. Wan iha, iso nga itay nagidda kat nakaturo ka na dagos. Mayat ti urok na itay rumwarak iti siledmi. Mama, nadagsan nakit iti problema ni Papa. Tidakas na. Di namat kayat nga ibaga kadatano anya ti problema na iha. Mama, ni Papa tayo sasaw iti sila diyo. Agtagtagainap sa. Oh my God, intakitaan ni papang mo iti silid. Wan, Mama. Pagkawan na kayo di naramit ko ba? Placido! Pagkawan na lang. Agree ka! Amira? Adi nga nga amira ti bagbagam Placido. Sino di kun kunayo nga Amira, Papa? Ha? Wah, hindi kayo madgayam. Adda kam itay iti anak mo iti kusina nga agkapkapi. Itay mangngagmi nga agsasao ka. Iso adi nardaras mi ti may nang kita ken ka. Nagdagdagay na ba ka? Kung naklanwag paypay so. Anya gamin kinaitagtagainip yo, Papa. Tanangag mi pa'y ti panagpakpakawan nyo. Kan, pasino da ijay nga amira anay sawang mo? Anya? Nagdaga din na iba ka nga Amira. Adda, Papa. Nangag mi amis mo kin ni Mama. Ana isawang nyo ti Amira. Ha? Pasino da ijay nga amira anadakamat mo iti ko na matagtagainap mo? Pato ka panggis. May sawang ko kayang tinagan ni Amira. Oh, apay adi ka matan makasao. Apay ni Amira, anya tinakabasulam ken kuana. Tapay anagpakpakawan kapay ken kuana. Awan! Awan na dakdakamat ko nga Amira. Itidagdagainap ko. Adda, Papa. Tuwa kami nakangag kin ni Mama.
Iti pa nagpakpakawan nyo, iti day nga amira. Iso nga di kay ka man aglibat. No adaman na dakamat ko, tagtagainip la dayjay. Wan, maawatan mi at tagtagainip mo laeng, tamo mi nga ron anaimas titurog mo. Ngam tila ang damdamagan mi iti anak mo. Apay nga agpakpakawan ka kani Amira. Oh, diyaka mo. Day di ka di Amira katulong tayo nga anak day di matchas day jay. Saan? Awan tiyam mo ko ni tinatagtagainip ko. Iso ababaling ka di. Saan tayo na pagsaritaan ti maipapan iti daytang Amira? Tatang, kastaw na tiragsak dalay ka ken burog iti panagkita damanan. Wan nga ron. Kasla sana may ladawan ti kinaragsak da adway di rabi. Ken uray ta. Agraman na kita anak da. Sa pala ko matasaan na tayo at traidoran ni burog, tatang. Paliiwan tayo lata. Sana mabalin ngagkumpiyansa tayo unay ken kuana barok. Buwan, tatang. Tama nga no agin sisimpet lang. Sana mabalin nga iso ti mangisagmak kada tayo. Sa bagay, narigrigat metkit di ang makaaramid ita iti may kaniwas iti prinsipyo tayo. Tadarag iti kamang ti pamilya na ngayal alika ka na. Nukas pangarigan, tag-traidor kada tayo. Pato abangkis. Madiya talaga di natagtagainip ko di rabi. Kasla nabiyag kambay iti day di Amira. Rumrumsik dagiti mata na anang sidirkanyak. Iti panang gundaway ko iti kenkwana. Limit gayang pugak to umawawag. Anya nga tati bagana. Hello! Mama, nimot papadyaga papurari mo na. Papanan na. Imawag ka no titalken na atao iti may sa branch kadagiti negosyo tayo. Tada ka no problema iha. Anya kadagiti negosyo tayo, ti nagka-problema ka no, mama. Ti kadakkelan a branch ti construction supply nga imatmatunan idi ni papang mo. Ada ka no may sa nga empleyado amang sug-sug-sug kadagiti pada na nga empleyado tapno agwelgada. Anya? Taapay akayat day dya at tao nga agwilgada, mama. Kung kuna ka no dagiti kakadwana, asaan kan nga umdas ti sweldo da tapno mabiyag da ti pamilyada. Kahit kumat ang makasarita day dya at tao. Iso asurutak ni papay ti kunayo apapanan na apasdak negosyo tayo, mama. Agyaman at nakadano nakmanan dito'y hideout me. Di amo ni Agripina kat pudno diya'y magakken kuama na mapanag iti may sasanga ti negosyo me. Di na mo ngay mayak manan dito'y hideout. Silpon ko. Hello? Nasino? Miguel. Nasaya ka, taimbawag ka. Wen, naputa na napatag unay ngay magakit. Oray siyak! Ang damit na patag ngay bagak. No payag burburik ti darak ka na kayo kinanghilo. Gapo ka na gitar araminin nyo. No agburburag ti daram kada kami kinangilo. Kumain kayo gamat ti pungtot ni kankan. Tasino. Pato apanggis! Birbir nga sa nakmadlatan. Idinto ta nakabaybayag asya kya po mititalon. Sipot, idi pinagtalaw na kami dita San Simon. Naawanan ti respeto ken ka, ayop ka. Ayop ka man! Nagsangsanggo tala ko ma, itaipaya pinalagtugan ka. Tiyam mong siguro, kat kaspayla iti sigod analaka-nakam lang ay lupit-lupit. Saanen, at damatan ti maud asangimi, Placido. Ato apanggis, awanan di adu paya sao? Ibaga mo no anya ti kahit mong ibaga. Dandanin ti aldaw a panang singir kukin ka, Placido. Awan utang kuking ka tapno singirin nak. Ngam na daman, ibagam tay tamot lang kat bayadak uray mano. Uray itad mo amin na kinabaknang mo.
Kat saan nga umanay pagbayad mo, Don Placido? Ha? Matipay nga interes ti utang mo kanyak, ti amin na kinabaknang mo. Paswa panggis. Sobra kamot ngagsigir no kasta. No di pa'y umanay ako ng tikinabak ng 2% ti utang ko king kasalbaga. Tabiyag mo ti katukad ti utang mo kanyak. Ha? Kapo iti pananggundaway mo iti na di amira nga asawa. Ha? Kan si kapay ti makagapo, iti nasapa pa nakatay na. Ah. Iso gumay gayug-gug ti pungtot ko kin ka. Paswa panggis. San ka nga gipangpangta? Na kaya rigam lang di ko ton. Ala ka aligisan. Day tati pa nakamom. Ngam nasursurumin ti lumaban iti samon-samo. Nang runa, kat balod mi itan ni Broga. Balbalaagan kayo, Miguel. Itatan sa papay. Kan saan nagdasal ti pungtot ko kada kayo. Paluspusan yun ni Borog. Katagsoblin iti pamilya na. Apay ngagkatawa ka. Gaputa makakatawa, una itim bagam. Agpakadak man langan kin ka. Bay, Placido. Inidap nanti cellphone na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Chloe, nakarubwat ka matiha. Uno, ipaypaysum ka diti kunam nga kadanunan ni papang mo iti imbaga na apapanan na. Wan, mama. Kat, sino nga ron ti driver mo? Awan. Saklatan. Amok matiag maneho. Agan-anad ka nga rod, iha. Wan, mama. Sige, mapanakon. Pasino di kinasari tayo iti cellphone tatang? Ni Don Placido, Barog. Anya? Iso ka rin imawag, wano da kayo. Siyak timawag kenkwana. Kapo iti gumay gayim gub. Apungtot ko kenkwana ang ilo. Nadakamat yung kadikin ko na ti may papan ka ni Burog. Ngay sukat balod tayo pala. Wan, kat kunana apaluspusan tayo kanon. Tama nga, no karakaro abumara ti pungtot na kada tayo. Ore kasano ti pungtot na. Sa anak ang mabutan ken ko na tatang. Day tama ti kunak kenkwana, Barog. Asaan tayo nga trasan nida? Uray no ado, dagiti pasurot na. Kasta, aguli mo kayon. Ni Miguel, jay mawag kaniya, katinlastog na apalod da pay lang ni Borog. Sa dino ka no ti paglumlumanganda, senyor? Siyempre, saan na ngay baga? Makamu tayo amang birog no sa dino ti paglumlumanganda. Ngam saan pay lang ni Borog, tikan tayo iti atensyon no di kat ti pamilya na. Anya? Tikat da ni Borog iti ikot, dagiti kalaban. Delikado tayo no ibaga na amin na sikreto tayo. Iso kay tatana sa babae. Masapol ang makaem ti bibig na. Babaan di panang kidnap tayo iti pamilya na. Wen, senyor? Sika, pugak. Sika ti mangidaulo kadagiti kakadwa tayo amapan i Jessica Marciana. Ket kidnapen nyo nila ikang asawa ni Borog. Agraman dwa nganak na. Wen, senyor? Kasda. Ket no agbaligi kayo iti misyon nyo. Idiretso yun nila ije hideout. Apay nga ta, di matla sumangpatan ni Chloe. Nakita na matla nga ta ni papang na, iti imbaga na itay apapanan na. Ha? Tiyanak ko, ison jadimtan. Mama! Mama! Oh, iha. Anya tinatakwatam iti panangdanon mo ken ni papa, iti imbagam anapanan na. Mama! Awan niya pa iti imbaga na itay bigat na papanan na. Kung nadya sekretarya tayo, asaan pa'y ang nagpakpakita ni Papa Ijay? Lukasta. Inulbodan na tanganan ni papang mo. At tapat nga da illegal nga aramidan na, Mama. Ika kumagatap iti kasta ken ni papang mo, iha. Nasaysaya at pay at iatapom ken kuanak at may panggap iti babae.
Panagkunakkat saan na panggap iti papa, iti ilimlimod kada tayo ni papa. Isa pag tinulungan tayo kumaapaliiwan, dagiti amin agaraw na. Malaman ng di matlaw mawagan ni Pugak. Ururayag ti sasangbat dati to'y hideout na kasarita ko manilay kang asawa ni Burog. Ngamawan damat. Patwa pang kisa talaga. Ni Pugak. Isunto yung mawawag. Hello, Pugak! Kumusta ni Bagnayo? Nakidnap yung kadimot lang ti asawa ni Burog. Agraman ang nagda. Ano? Saan ko lang? Patwa banggis. Tapay! Anya? At daimon unaan ang kidnap kadakwada. Sino da? Anya? Da Miguel kan dagiti kakadwada? Patwa banggis! Naunaan da tayo manan. Kasano pa ita mapagulimag ni Burog kat igamdang di pamilyana. Tatang, apaya nakarukob kayo dito abay ti dakilapon ti kayo. Akas na di sirsiripon nyo. Saan ka makaringgon? Sinurot ko da Burog kanti pamilya na ditoy. Tamangan no aglibas na. Anya? Maging gana ita. Sanak pa lang agtalag kini Burog. Iso anas ka na si Mantayo latta dagiti garaw na agraman ti pamilya na. Gusto kayo, tatang. Taamangan nagbali ti panunot na. Kat aglibas na no may kanday ti gundaway. Iti pampannagnada. Di da napupuutan anak adayuda iti temporaryo anak kampuan tayo diti bantay. May bagarod ta sinurot yung ida, tatang. When? Kaslag sublidan iti nagkapuanda. Aglingad ka anay mag. Tamangan no makita da sinurot tayo ida iti nalimad. Pato pang kisa. Iti sami apan nakakidnap iti pamilya ni Burog. Ad-adamanin na delikato ti sitwasyon mi kadagiti kakadwa. Samsangpit mo pa ilan. Araken adagos ti sinangop. Mangkigkigtot ka madagribina. Babalin ka di adinak disturbuan. Agpambanuno takit diyak ka ti masinga. Siya pang nga asim tadaywan na. Placido, nabayagan adamdamagan mi ken kano anya ti pakariribukam. Ibagam kumatap no ang mumimat iti anak ta. Saan kayo na makiraman ini barikod ko? Laban ko na ito'y kadyak kaya't amay ramraman kayo. Sino dagiti kalaban mo? Dagiti ka di sigo na katalunan tayo? Ibagam, tano isuda. Itamat lang, ingkam kasarita ida. Sana mo palin nga ibagak nga isoda. Apaya di ka matan agsao Placido. Agam, sa bagay, ang mumimat nga isuda, dagiti kalaban mo. Agam, masino da kumalaang numayaring kada tayo? Ibagak latan asandang nga iso. Mulmulagatan nakmatlatan. Agsao ka na. Dagiti ka di sigod, akatalunan tayo, ti pakariribukam launay. Saan nga isoda? Sa Valley Agripina. Masino nga ro dagiti kungkuna makalaban mo? Ibagam ko man, Placido. Anya ti kunayo, mama. At dapay sa bali akalablaban ni papa. Malaksid ka dagiti sigod a katalunan tayo a pinagtalaw na dito San Simon? Iso ti ko na iha. Sino da? Day tati saan ko nga ammo, kadi namat kayat nga ibaga. Ti cellphone ko ti akong oni. Mabit lang, mama. Sungbatak ti umawawag. O sige, kasaritam nga ruday ta nga umawawag kan ka, kay nakagtimpla iti Diyos. Sige, mama. Sino ka ito eh? Saan ba't ang nakafungbok? Hello? Hello, kunak! Pwede ka sumungbat? Hello? Initapnan? Sino nga tatay dyan? Manglukluko nga ta? Amok ka napanog kayo kanilay ka nagpag na diti kabampantayan, Burog. Nakadanon kayo pa ijinalawa away.
Iso nga ginana kayo. Babaan ti panaginom nyo ti buko Diyos. Ano ti binuras ni Panyo nga nyog? Ada pa'y makapuno. Ay, abay nga mo yun nakadaron kami iti asawa ijay waig ang hilo. Di mo damagan, Borog. Ay, sa bagay. Ang muklatan asip-siputan nyo amin agaraw ko. Sipod winaruwaran nyo ti galot dagiti ima kan sakak. Pasensyakan. No amom asip-siputan mi amin agaraw mo. Amok anarigat yu pa ila nga patyan. Amakikadwa akon kada kayo. Sapay la kuma. Tati pa naglabas dagiti aldaw. Kat inot tumatlaang. Ang mapagpiarandak. Anya ti kunam iha? At ay mawag kan ka ngam di namat iniyam-am mo ti bagina. Wen, mama. Pulos sa di man la si Mungbat. Inidap na kitin. Ang mga numang lukluko lang day nga imawag iha. Iso adimon pampanunutan. Talaga kasta, mama? Uray siyak. Adamat imawag kanya kidi na minsan nga aldaw. Nabayag mo't sa simong bat. Kat, anya timbaga na di si Mungbat kada kayo. Kuna na wrong number. Sa inidap na ti cellphone na. Agpay sungatarong number laang tinawagan na. Isumati ko na iha. Di iso ti patsyek. Sa bagay, awan mo ti sabali na patyan nyo. No saan ati na iba kada dyan nga imawag ako nayo. Wan iha. Iso amabali na kas jaymat dyan imawag kan ka di simong bat. Siguro kat nagkamalimat iti inawagan. Mabiit laang, umayakan. Nanang, simbang petak manan. Ay, nasaya at man na nakasanpit ka manin barok. At ni ngarod ang hilaw. Nagbati pa lang iti bantay. Kadwa na dapasyo mang bantay kada burog ganti pamilya na. Anya nga road ti mapaliiw yu kiniborog. Talaga nga tamat laang at tinalikodan na ni Don Placido nga apo na. Napaliw ko. Anapod nun samot kit di karagiti karina kada kami. Kiniti. Anghelo, nanan. Ngala, nasaya at nukasta. Nga masapol asiputan nyo latta dagiti garawda sa nga pamilya. Ang mga numaikanda tinapintas agundaway kat libasan da kayo. Sino nga tadagiti ibang pagkani papaakalamat na? Dagiti mat lang siko na katalunan mi ti amo along ang pilaman yan ni Papa. Ngam, kunanakin ni Mama. Nga dapay sa bali. Sino na nga ta? Tisilpong ka. Adaw mong awag. Hello? Sino ka? Anya ti masapol mo? Ako rin ka. Si kamanen de mawag asaan na sumungsungbat? Sa ita umawag kamanen? Anya ti bagam? Anya kinunam? Ni Papa? Dakdakas pa yung ni Satanas? Hoy! Di mo ibagbag at ikastakan ni Papa. Naimbaga tao ni Papa. Salbag ka. Apay nga katawa ka? Anya? Anya kumati saan mi nga mga aramid ni Papa may kaniwas itilintag. Ibagam! Kas kumaitian niya? Ibagam na niya ti amom adakas nga aramid ni Papa. Kamang ti smuggling? Sana ka mamati? Anya kay nga ron dagiti amom abadi nga aramid na? Ibagam! Anya? Anya kinunam? Adari na mas na? Asino? Asino? Hello? Inidop na ti cellphone na. Iha, anya ti ibagam, tapay nga masidag ka? Mama, inawakan nak manan di ibagbagak nga mawag kanya asaan na si mong sungbat. Anya? Kat, kinasarita na kakadin, iha. Wen, Mama. Kat, anya nga ron dagiti imbaganakan ka. Kat, asino tayo siya tao? Diya ka mo, Mama. Di na imbaga no asino. Ngam kinunana. Dakas ka na tao ni Papa. Anya? Simbergwensa. Kung nagtupay, apadpadaksen damanan ni papang mo. Sa anak mat kiti ang mamati adakas ni Papa, Mama. Ngam kunapay di mawag.
Akamang kanon ni Papa iti gun smuggling. Anya, sinvergwensa. Tapad padaksan da kadimanan ni papam. Saan na aday jay timbaga day jay alalaki? Atakas nga aramid ni Papa, Mama. Anya pa iha. Nakunana nga da kanong pa'y... Anya, apay adi mo ituloy ti agsao. Adda kanong pa'y ginundawayan idi ni Papa a babae. Anya, asino? Ay, saan matan ngayon baga ti lalaki no? Asino, Mama? Sinvergwensa. Kunak itay ang mabalin apan padaksan dalang ni papam. Ngamno pa kasagnan ti babae. Kasla patsak nga da kinagpaisuna. Lukas ta? Patsa nyo apod no timbaga kanyak ti lalaki, Mama? Wan, iso akasaritak to ni papag mo. May panggap iti dayjay nga imbagakan ka ti lalaki nga imawag. Palutputak no asino ti babae. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarano pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarano ngayon kami patangatang. Sumagmamanon nga aldaw ti panang palpaliir tayo kaniborog. Awan sa tigandat na amang libas kada tayo. Tanakadayo da pa'y idi alagpag na sa nga pamilya. Ngem nagsubli damat lang diti kampo tayo. Wen barok, napunon samot lang iti sauna ang makikadwan kada tayo. Anya nga tano ayaban tayo nga umaydan makipagyan kada tayo iji kimigaw. Naitangarod ti ad-adala ka na imbag. No ayaban tayo idan ang makipagyanan kada tayo iji kimigaw. Wano, dito'y tayo pa lang amang paliw kanakwada sa nga pamilya. Sipod na ibaga ni Burog ang makikadwan kada tayo. Awan pa'y matinadlaw tayo asaan anasaya at nginaramid da. Wala. Saan tapayla agang ganaten ti mangayab kadakwada sa nga pamilya? Tanarigatan. Nasaya at tasimbang petkan Placido. Abay, mailiw ka? Wano ada ka di manan ibagam, tayo oray mo di sangpet ko, Agripina, honey. Adda. Kat kayat ko nga ti agpayso ko mati isungbat mo kadagiti saludsod ko kan ka. Patwa banggis. Hanya manunaya, day tadabagam kaniyak. Honey. Umuna, agpayso ka di ang miyembro ka ti gun smuggling syndicate, Placido. Patwa banggis. Nangala amit tinday ng impormasyon ng Agripina. Sempergwensa. Na, Saanan anas kan ama amuam no asino tinakaimbaga. sana po no tayo ta. No asino man tinagsangat, di lang na anang ibagay ti kasta. Padpadakasendak lang. Ngata, Placido. Wan, amamunak mo ta, nasingbad nga eksposom. Apay ta, kaslagdwa-dwa ka, Agripina. Gaputa at bukod mo nga armory apagiduldulinam kadagiti agkakapigsa nga armas. Amumata na sumak di baldog. Iso nagpaarami na kedi itinatalga na pakaitulinan dagiti koleksyon ko, apaldog. Ani, saan ka kuman nga aglibak no adaman kinaagpaysuna? Amin namon. Pato apang kisarapin. No dagitan tupay lang di magbagam, awan panawin ko ang makisarita kayong kay dinapaon. Iswa, Ang mabitlaan. Apay ta tininggal mo di takyan ko. Gaputa at dapay salud-sudak kan kasabali. Tanya pa'y lanay ta. Agpayso ka di nga. Nanya! Apay akas na masimbalot ti dilam amang damag kanyak. Ibaga among tanda papanak. Namuk ti sungbat na sungbata ka dagos. Agpayso ka di nga daginundawayam idi a babae. Anya, pato ka panggis. Nagdagas mo tinday ta sa lunsod mo, Agripina. Asino din ang ibagaking kay tinday ta? Kunakmat asaan mon nga amuan no asino. Ibagam nga muna sakpay asong batak na ita sa lunsod mo. Pues, imbaga ti maisa a lalaki nga imawag ka ni Chloe. Iso tinagkapuan dagiti damdamagag kan ka. Pato panggis.
Awan, tiginagpay suda kitang imbaga na ako na timawag. Pamadakas lang kanyak, dagita Agripina. Burog, apa yan nakadadayo ita titurong dagitimatan? Gapot ha, kastuya ka dilatan na kaslawan, waya-waya na Miguel. Burog, nukastoy man ita titaray tibiyag mo. Kat si kamot lang tinangaramin. Nga mabalin nga agbaliw ti amin, babaen, iti panang lintag mo, iti dana at altalay tayan. Awan anay tayo Don Placido, ano magbalin kanyak adakas. Nasisirap ka iti kado, ti kwarta ni Don Placido. Wan nga rod, tayo di kinasarita na ngagbalin na tao na. Kadak kalada Agustin jaya na kanya kasweldo. Aging gangayin inutan, ani sungsungak kadagiti mati nga aramid. Itata na amiris mo, nagiti pindot mo. Saan mo kuman nasubyan, nagiti kinadakas mo? Buwan Miguel, agbalbaliw akon. Pulos asaan nga imamin ni papang mo kadagiti na awat mo nga impormasyon may papankan kwa na. Nawaya ang makapaglibak ni Papa. Tawan mo't ebidensya tayo, Mama. Saan nga tapan padaksan lang ti imawag alalaki ni papang mo? Ay, tsaka mo. Namnukas naman bilang. Anya aga po padaksan na ni Papa. Ada nga ta nakabasulan ni Papa Kenkwana. Tapno padaksan na iti imatang tayo. Oh, tsaka mo. Mama, nabayagan amadmadlaw tayo. Nga da nadagsen a problema ni Papa. Kat, saan nga na adagiti na idtanon kanyak nga impormasyon ipagparparikutan itan ni Papa? Angelo, nabayag man ni tayo na nagsarsarita kami kiniprog. Anyat nagsaritaan niyo, tatang. May papan karagiti kinadakas nga nararamin na. Kat inulit naman nga imbaga nagbalmaliwan. Tadi na kanukayat aguraan to dagiti anak na iti masangwanan. Nasaya tunay no mapanunot ng dagiti abanag. Panagkunag, panawanan tapno ayaban tayo, iti kimigaw. Kat makipagindagmatan iti natal na lugar tayo. Sige, tatang. Ibagayon tungarudon ken kuana. Nga umay maten makipagnaad iti lugar tayo. Wen barok, nga magawid ka pa iti kimigaw. Tay bagam karagiti kakadwa tayo, makipagindagmatan kada tayo ni Prong. Sa dinungar ti pagyananda, no umay dan iti mabiit. Ibagam karagiti kakadwa tayo nga garamid kayo iti may sa kalapaw, para kadakwada. Uray kat asidigmat ti pagbakiran nyo karagiti kasapulan tayo. Sige, tatang. Ibagak tungarod ka dagiti kakadwa tayo. Mama, papanan man na ni Papa? Jak amo iha. Tapagamuan medlatan anagandar jalugan na. Kat pinataray na napimanaw. Surutak ni Papa. Saanan iha. Tama nga no at naman ng dakas ang mapasamak ka no surutam ni papang mo. Ay, sa dino nga tamanan ti papanan na aya. Awagak. Kat damagak no sa dino tinagturturungan na. Mabit lang, Mama. Adaw mawawag kanyak. Oh, nimot gayang Papa. Hello, Papa? Iha, sanak matan na nakapagpagadak ni mamam. Pakibagam tulatan ken kwa na arimuara. Nakita na ti papanaw tilugan nyo itay, Papa. Sa dino nga min ti papanan nyo. Di yun damagan. Kandi daksagsig ka ano sana ka makasang padadagos. Nang runay doon malam. Apay, umiyan kayo ka di ti papanan nyo, Papa? Adyak lang mo. Isu kay mawagak tamagan no si kanak tumanan na sumangpad ni mamam tama iliw. Sige, hatay talang. Bye. Pinutad ng ti saritaan. Talaga di na kayat nga ibagan mo sa dino, ti papanan na. Angelo, apaw.
Amo, manoin ton bigat pailaan ti sangpot mo dito'y kimigaw. Pinagawid nak ni tata nga pong. Taibagak ka na kayo. Ngay ti mabiit ket umayan makipagyan dito kimigaw da burog ken ti pamilya na. Anya? Sa dino nga ron ti pagyananda. May patakder kami ti balay a pagyananda, apong. Sino nga ta timawag kini Chloe anang ibaga? Nga daginundawaya ka babae. Patwa banggis. Pudno matkiti. Namawang ti makamu iti naramid ko iti. Malagib kon. Ni Boyong. Kanada sumagmamano akakadwa milang ti makamu aginundawaya. Wino inikutak ni Amira. Amo ni Miguel day dyan na masamak. Naibaga kano ni Amira sa bayan na tayo. Isardeng ko pa ilang dilugan ko. Katawagak ni Miguel. Amuag kan kuana no iso timawag ken ni Chloe. Agya managta sinong batang liawag ko, Miguel. Don Placido, Adda kayat ko adamagan ken ka. anya tinamagan. Siga timawag iti anak ko nang ibaga nga daginundawayak. Anya? Pato apanggis. Apay nga katawa ka. Kaputeng mo ka din ti aniniwan mo, Don Placido. Itataadan na kay danon iti pamilyam tinaramid mo iti akinayo. Sumadeng ka. Sungbatam di saludsod ko. Si Katim mawag iti anak ko. Sana siya, Don Placido. Sino nga ron? Apay kumaasyak ti pagdamagam. Gapot mom, ti ul sa kapalimad ko. Sana nga si siya ti makamo, Don Placido. Anya? Mapanagnikaklang asikatimang padpadakas kanya ka di pamilyakan. Agsagana kalangan tapatayin ka. Don Placido, ti pamadpadakas ama ko na. Katay awan kinapudno na asaw. Ngamno pudno, awan karbengam amang ibaga apamadpadakas lang ti amin. Anya? Pato abangkis. Sige, ipatakder tayo lagi ti adigi kakadwa. Masapo lang may lagpas ta dito iti dito yung aldaw. Ang hilaw. Ha? At sarkin kayo pailaan ng trabaho, tag merienda kayo pa. Anya na talinuto yung amerinda, apong. Lining ta mais, lining ta saba, kamuti, ken manay. Nagadon? Huwag na po. Tapno saan kayo mabisinan? Kital alis tumatlaan ti pa nagtrabaho yaw. Ngalan, sumardeng kayo, tag merienda kayo na po. Kasta, hagulimag kayo. Tagdamanangan ni bagak kada kayo. Anya tayo bagay, senyor? Di panangiraman da Miguel, anang kutibo iti pamilya ni Burog, at dansan asaan na natalagad ti kasasaan tayo. Pagpaiso, senyor. Iso ngayon tayo birukan nila. Kati karigatan tayo nga agawan dagiti balod da. Sana mabalin, ani Burog tagbalin na hudas kada tayo. May suwan na. Apadpadaksan laang day di lalaki nga imawag kanya ni Papa. Nga, ano ti ka po na? Tapno padaksan na ni Papa iti imatang mikin ni Mama. Daw mo awag. Sino nga tamanan day ito eh? Hello? Si Kamanan? Nasayat mat tay mawag ka. Gaputa dadamagan. Padpadaksam ka dilaan ni Papa? Anya? Saan? Kat? Ada nga rod pamanaknak mo kadagiti dakas nga aligasyon mo kan ni Papa?
Anya? Ada? Pues, ipakitam. Okay. Kaskid daw mo agkita ta. O maya. Anya? Imbabawim ti pa nagkita ta? O kasano nga rod ang maipakitam kanya? Dagiti bagbagam nga ebidensya kontra kin ni Papa. Kasta? I-send mo iti messenger ko? Okay. Sige. Aramidam nga rod, kat urayak. Okay. Sige nga rodan. Bye. Sino dyan mawag kan ka? Ti lalaki ang mga akusarkin ni Papa kadagiti agkakadakas nga aramid, Mama. Talaga ka di asaan asumardeng amang padpadakas kan ni papang mo? Adda ka no ebidensya na apang suportana kadagiti akusasyon na kin ni Papa? Anya? I-send nanto ka no iti messenger ko, Mama. Anya nga tadagiti kunkuna na nga ebidensya na kontra kan ni papang mo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapay la kumatasong bata niyang ilo tiyawag ko. Ano, tatang? Agyaman akta sinong bata matlang tiyawag ko ang ilo. Kumusta ti ba nagpatakderyo iti kalapaw da burog? Naipatakter mi amin nga adigi, tatang. Madamaitan ti panagatap mi. Kat ti diding na. Laglagaan mo tin nagiti daduma tinatid ti bulo apang diding mi, tatang. Mabiita na malpas na ito. Nasayat nga ron kasta. Maring makababakam tumuten. Agdatayon diti bantay kakadwa. Ket masapul nga gudwa ti grupo. Hugak! Sika ti mangidaulo iti may sa grupo. Ket siyak mat ti daduma. Wan, senyor. Saan tayo asumardan? Aging ka di tayo maagaw ni Borog. Agraman pamilya na. Manipod ima dagiti kalaban. No nga, Rod. Naingat lata dagiti bantay na, senyor. No makita tayo ni Borog. San tayo na may kaniti kundaway mangilibas ken kwa na iti madagiti kalaban. Nasaysayat langan. Apatayin tayo ina. Nalawag ka ni ha. Wan, senyor. Saan latang agring ti cellphone na? Diyak ka mo na lobat. Uno inranta na nga inidap ti cellphone na. Tapno saan mi amawagan. Mama? Sino tayo awagan nyo? Ni Papa Miha. Taibagak kumasumang petan. Tapno sungbatan na kumadag iti nakaad-ado asaludsod ko. May panggap ti iyaawag ti lalaki nga daigam na nga ebidensya. Kontra ka ni Papam. Mama, nasaysayat nga urayan tayo langan ti send na iti messenger. Sayan to kasarita ni Papa. Kulakman nga min no isenden adagos day jay alalaki kan ka. Takon kuna na nga ebidensya na kontra ka ni Papang mo. Mama, ada nagsend iti ladawan iti messenger pa. Anya aladawan tinaawat mo iti messenger mo, iha? Ladawan ni Papa iti maysa nga apply. Kat sangsangwan na dagiti nagadu nga armas nga da iti kahon, Mama. Anya, Kitay nyo. huwag nga agpaiso. Ano ti lalaki iti aglawlaw ni Papa mapasig nga armado? Mama, taytuyan ti mangi panagnak. Apod no ti bagbaga ti lalaki akamang ni Papa iti maysa a sindikato. Simbergwensa! Isumet laang nga ado ti koleksyon na nga armas. Tamay samet gayam a gun smuggler ti amam. Nagi-masgid din. Tangot ti tuntun mo mga abuyo, Miguel. Makapabisin. Wen, kaya't nga tamat lang nga sila ni Laika nga asawam na ito, bro. Magustuhan natin manok, Miguel.
aglalo no lupukan pitso. Ay, tulang laang tiba na. Ha? Siyempre, alangan matasidaan na ngamin pati tulang. Di sulat ti mapati. Nalaing gagayam nga agsilo ti abuyo, Miguel. Oray ni Angelo, nalaing matngagsilo. Ay! Anya na di aputok ti putok. Uray ila nagkikis nila ka. Gaputi pa nakakingtod na. Ingkasam ti paltog mo, Miguel. At dalaki di manin kalaban, brog. Ay, ang mga no dagiti dati man na nakakaduak dagiti nagpaputok iti paltog. Brog, balbalagan ka. Di mo kuman sublian dagiti kakadwam no makita mi na. Tamang anuan adda amay sagmak ti pamilyam. Ay, uwan, Miguel. Namnamaan. Asa anak ngagsubli kada kwada. Kalaban kumutan ida akas kada kayo. Senyor, ada nagkikis a babae sa jay. Iti nagpaputok kami. No kasta katiyaban dati paglimlimangan dagiti sapsapulan tayo. Mabantayo jay kakadwa. Dala sa inyo. Wan, senyor. Bartakan nyo! Nga magsipot kayo. Tabangan no kilaatin na tayo dagiti kalaban. Masapol na magaw tayo ni Burog. Iti iba dagiti kalaban. Kuna akong gada. Nagpaputok dagiti kalaban. Katatatamaan ang kakatwata. Ang lingat kayo, lingat! Talaga nga alis to kayo, apaw. Itay, saan kay pa'y anangal daw? Kinawan pa'y tinay kapot adiding. Ngam itakat dandan niyon malawlaw ang madidingan ti kalapaw. Nadaras lang nga po. Tanalaga mo't amin ang itinatidtid a bulo a pagdiding. Naatipan nyo pa yan. Inton bigat, mabalinan ang pagyanan da burog. Talaga nga ikamakam nyo aya para bigal apaw. Wala po. Tapno makasalog dan dito kimigaw. Kat sapay ko ma. Tama ay ayon to da burog kan ti pamilya na ang makipagyanan dito kimigaw. Mapit lang nga po. Umawawag ni Tatang. Hello, Tatang. Angelo, kasapulan mi ti bakap. Narasan niyo kumati umarayad kada kami dito ibantay. Tapay, anya ti mapasamak dita. Adamanen da doon plasido kan dagiti pasurot na. Isuda dagiti madamayita akarang-rangat mi. Anya? Ibagam ka dagiti kakadwa tayo ditang isardeng yu pa ilang ti kalapaw nga aramidan nyo. Tao may da kamarayaten. Sige, Tatang. Pagsardengag dagiti kakadwak. Umay kami dita. Bye. Mumalaman. Nga maging gaita. Awan pa'y ni Placido. Talaga nga ta nga impay-pay sunat imbaga na ka ni Chloe. Asaan asubang pat iti masunga darabi. Mama? Adda kayo magditi beranda. Pasungadan nyo ka din ni Papa? Waniha. Tamaliman gam di matla sumangpetan. Sa dino nga tamanan tinagturturungan na. Ang mga nadamat na patag nga sa asikasuan ni Papa. Nagado ti tumao da sikreto ni Papang mo, iha. Awan ba ti may palpalapayag kada tayo di apalimad na. Apay nagadumat itan. Tayawag matikinalaing ni Papa nang isikreto kada tayo. Maipapan kadagiti sikreto na, Mama. Asino nga tati pangulo da, iha? Agpaypayso nga tat, ibagbaga dya imawag kan ka lalaki, nga dapay ginundawayan ni Papang mo. Dita ko mapay ti kayat ko ang mapanagnagan. Baba ni ti day dya misteryoso. Alalaki nga umawag kanyak. Hanggang ni, di matla umawagan kanyak, Mama. Pasaksakan nyo lang natin paglimlimingan dagiti kalaban. Saan tayo apagplastaran nila? Anda na pasag ka na kuwana. Sige, banat! Ibosan tayo dagiti kalaban. Patayin tayo amin nila. Tapno may salakan tayo ni Burong.
Aglingad kayo anay bag karagiti nagrukuban nyo kakadwa. Ang mga nuadamanin mapasag kara kayo. Aglingad kayo. Miguel, oray balda ti makinkan nawan na takya ko. Kabaalak ti kanigit nga imak ti agig gamit ti baldaw. Ikanak ko ma ti armas ko. Takong mulong akmat amakirangat. Oray saanin, burog. Nakamlatan ti makilaban karagiti kakadwam apakiramanan ni Don Placido. Asigod nga amon. Uwan na nga mababa kayon. Iswa kayat kayo at tulungan, Miguel. Ladingitag. Yung saan ka ngay kan iti armas mo, burog. Tada ka di pa ilaang panagduadwam. Iti panakikadwakon kada kayo. Saan aday ta ti rason, burog? Yan yung araw. No ikan ka iti armas mo. May rin mo nga tapatayon nagiti sigod na kaadwan. Saan ka nga ta makonsensya amang paltog kadakwada no makitam ida asumirip na karagiti naglingadan da. Iso abay amlatan ada kaniti makilaban. Inka kiti iti ayan nila ka kanagiti anak nyo. Tay suda ti kam iti atensyon. Wala na, agtignay kan bro. Sa dinong ataan kinatnapan ang daang hilaw kan dagiti kakaduana nga gar-aramid iti kalapa. Awan damot dyan ditaw. Asino pa'y itati pagmerienda. Idindo ta. Awan matpulusan dinadanon ko kadakwada ditaw. Wano. Adda nga tapay napandabinakir a materialis a kasapulan da. Ang naatapandamatan di kalapaw. Kan umanay matan tilinaga da abulo a pagdidingda. Ay, napanandangatan. Partakan tayo kakadwa. Masapo lang makadanon tayo ijibantay si Minoblan. Apakirang-rangitan da tatang. Wanang ilog. Sana mabali na maagaw da burog kan ti pamilyana. Kanila ang burog ti alas. Tap nagpatinggan lagi ti dakas nga aramid ni Don Placido. Ida kam latasar dengan lagi ti kalaban na paspasaksakan na. Talaga nga ado man ang tinutugod na abala apakilaban da. Tajay. Simirip jay may sa itinaglingadan na abato. Matay ko. Nakuntahag. Nasiputa ka na baliktad itayan na. Gunggunam. Iti tayo kayo tinaglingid ng tinangpaltog kinilyon kakadwa. Pagtuduan tayo ti bala ti ay na. Bala! Sige mo. Paglingad pa lang nito eh. Sana mamalin na maagaw da kada kami da burog kan ti pamilyana. Labanan mi. Imot gayam, ang hilo to yung mawawag ka na. Hilo, ang hilo. Kumusta ka hindi tatatang? Ado na giti kalaban ang hilo. Sumagmamanon, tinatay ka rin ti kakadwa tayo nga da dito eh. Iso adarasin niyo kuma. Asitag kamin. Di palubos at kayo ti pagatrasan da. Kan di baybayan ni burog kan ti pamilyana. Di mo pagdanagan ni Dabarok. Dapasyo kan sibyo ti mang bambantay kadakwada. Sige nga tatang. Asitag kami hindi tapantay si Minoblan. Bye. O sige. Masayat lang. Taas ganda ang hilo. Hugag! Umay ka. Sa likaw kawan taragiti kalaban. Pambarandamot na namang biro kadaburog. No sa dino tinang ipaingan dagiti kabosor kadakwara. Well, senyor. Naskan na maagaw tayo ni Burog. Tapno agtal na mo tan ti panunod ko. Apay nga drag paputok akalaban ni Tidayapang da. Idinto to sa jemot lang banda ti ayang day tay.
Nagpaputok naman at kamanan napasag ka na iti kakatuami. Kalwa, aglingad kayo anay baga. At dapay kalaban iti likodan tayo. Lingad! Pato pang guys. Kakadwa, pulawon tayo dagiti kalaban. Mapan ijay dagiti daduma. Da kami met iti dayja abanda. Da kayo Ronnie, pulan, mapan kayo matijay. Simo, Converto, agpwesto kayo ditoy. Saan tayo ngagigidan ngagpaputok? Masapol as sinublat. Tapno saan nga mo dagiti kalaban nga asiro ti palsanda. Agtignay tayon. Naulimag man ng tiaglawlaw. Siniman da ito yan. Siguradong adamanin mapasag no agbusi na gitarmas mi. Diyos ko, saan da kam kumaabaybayan? Tulungan da kami iti da ito'y alaban mi. Datang, Nangilo. aglingad kayo na yung bag. Datang, Angelo, naraplisan ti takyago. napasama ka na kayon. Imbaglakid din ta nakalingid ang langit ay parang tanodyak ko man na isigod ti naglingid. Pamangan mo nataya kumaitan. Ang sugat yun. Daplis lang na ito eh. Agure kayo nga rod. Barabadak ti sugat yun. Kat mo matun ti barong. Kan rinayab mo. Tapno adda pang barabad ko iti sugat yun. Saan nga agsayasay ti dara? Ha? Nagbusi man ang tiigam na iti kalaban. Kat napaikis nila ikang asawa ni Burog. Anya nga tandi na pasamak na. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories. Iti tunggal pitik ki puso, kada gururay nga istorya. Welcome iti dito programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Men! Keep on firing! Teniente, tutuwatan na nabati. Di masaan! Anya, Agdan sugat mo! Kat kumarat na! sana mabalin, Reyes! Matay tado! Kung paano nagkumati, Teniente! Ngam... Alaan! Adaway iti baba! Tita, di kumamangam! Aglangoy ka! Agkinaikan! Agyaman ak, Reyes! Oo! Reyes! Kung paano Teniente! Diyos ko! Maanak! Mataya ka sana! Sa tino ti papanam, amira na. Mapanak aglaba di takarayan, tatang. Sige, saan ka nga rudon agbaybayag, anak? Uwan, tatang. Aganad ka. Uwan, tatang. Mapanakon. Napanon tiyanak ko. Naan anayan abalasang. Nagdaras nga aglabas ti altaw. Isulaang ti kakaisuna anabati day di surayang asawa. Manon atawan tinapalabas. Nakatapaya ka manditan, Roji May, anak. Ano ka di man ti pampanunutam? Niramid nga nang sipod na ibaunda iti Mindanao. Gapo iti panang tengger dagiti rebelde iti may sa lugar ijay. Awanin damag ko. Madandanagan. Diyak makontak ti cellphone na. Anak, awan mo't nga tatidakas anapasamak kan ko na. Nasaya at laeng ano kasta na nang. Di mo't nagkaring agsubli. Taisun to ti panagkasaryon.
Uwi nanang. Ngam, saan ko nga mo? Ta sana sumarting ti panagkaba-kaba. Anya tinapasamak anak ko. Tao, tatang! At tao, ije karayan! Ke, inananuda ka. Awan, tatang! Mapantayo kitaan! Natay samat tan! Anya. Ti mama ni Ramin. Isumat yung mawawak. Hello, ma'am? Ha? Sana ka makmaklaat ko na yun, ma'am. Apay. Anya? Saan? Mission in action ni Ramil, ma'am. Diyos ko. Pakiridam ko matarik na ang anak ko. Ay, ayatik ni Ramil, nanang. Tiglagit di maaglon na mapukaw iti bihag ko. Saan tayo nga mo? No niya talaga tinapasamak kan ko, anak. Ngam saan da masarakan tiwang kay nananang. Amang ano si bibiyag man. Ano? Inana dagiti kabusor. Anya? Saan ka di amay sang opisyal? Uwan, nanang. Ano kasta? Amang ano hino-stage dagiti kabusor. Saan pa ilaang ang nagsubli ti puot na, tatang? Uwan. Ngam tinapatag. Patyak anak kalasatan. Awan pa kabigbigan kan kwa na. Malaksit ti pantalon na, pantalon ti military. Uwan nga rod. Kan, high cut ti pukis na. Mabalin a soldado. Anak ko. Apay nga awan uniforme na kan paltog na. Puraw lang magti-t-shirt na. Maamuan to. Makapoot anak ko. Nalapit. At daman ang nagrarangat iti saan unay nga adayo. Mabalin isong urayan talaang nga agsubli ti puot na. Kat ison to ipanakisarita ta kinkuana. Apa yan, anak ko? Anyat mapaspasamakkan ka. Jesus, amang ano nalang niisan matinusok mo. Diyaga mo, nanang. Sa palit ti marikliknak. Manungal dawin. Ngawan ka ganay kaya. Anya? Nadelay ako ni ti pinulan ko. Anya? Manual dawan? Agtalulawasin, nanang. Agpudno ka man, anak. Adda ka tinapasamak kada kayo kin ni Ramil. Promise. Apa man makasubliak di Tiloson. Asikas wendan ti kasarta. Ikarim day taa. Amangan mo, isukat na kon iti taga-ijay. Tanapipintas ka no dagiti mura. Niyan. Apa ikas karina mo tayo dita. Sa bali ti kultura day di ay. Saan ka basta makaarim ka dakwada. Anya? Ken amangan no isinada ka no ti ulo mi di ay no kam kamali ka. Agyaman ano din ako isupsukat. When, promise, Rojimi, I love you so much. Kasta Ahmed, I love you too. Rojimi. Saan kumatan ang nalaban ng tilignak? Nga po itinalaos na panagayat ko kani Ramil. Ay, anyang harot ngay anak ko. Nalpasan, adalitan. Awan sa bali ang makaawat no saan asyat na inang. Uray makapungtutak. Adakad maramitak. May babawi kumapay ti amin.
Pagkawan ng dagkumanana. Saan ko maarom bang tinapasama? Saan kami pa yan nagkasar kan ni Ramil? Anak ko, No pa'y, amo ka din nagtubaybayan ni Ramil, nanang. nasingpat matkit ni Ramil Ang amo tayo magtipamilyada. Kan saan ama ta pobre ni mamana? Sana kas kadagiti daddo mga adama balinda itibiyag. Uy, nanang. Nasayat at tao ni Nana Carol. Kasanon, awan pa'y damag kin Ramil? E dinauding ay nawagak ni Ma'am Carol. Kaawawag na kanumat iti headquarters na. Wano ijay kam aginaldo nanang. Ngamawan kano. Talaga adida kano nasarakan uray bangkay na lakuma. Ang mga nutengal dagiti kapusor. Nasaya at laang ano kastanan. Kasanon no. Nahinsina dan tiuno na. Diyos ko. Tarabayam ko man ni Rami. Maladingit anak nga rod. Agraman na kiti kakabsat ni Ramil. Gapo iti dayta na pasamak kan kwa na Ruchi. Uray kumano. No anya iha. No sana ka masikugan. Anya. Kaya't mo asawan. Sagbay day di papanaw na. Nakalipat kami. Kat saan ko anam namaan nga bunga. Kasta ka di. No dakas din napasamakin ko na. No saanan nga agsugi. Kasano agbayan, ma'am? Asino ti mariingan ti anak ko nga, ma? Roger, Kasla dya kabalan nga ipturan ti panagapukaw ni Ramil. Ay ayat ti anak yu, ma'am. Kang runaan na. At dan bunga ti ayat mi. ay nagadundag ito apasarabong kada kami, baro. Basit laba nagdeta na napasing. Ay, pasensyakan Tawan pa'y ni Roji May. No saan ko mauray? O kailaang na na. Baliwak tulangin ti umay. Ay, Dapat na nakadina na. Napanay di balay da Mrs. Angeles. Unggayam. Kumusta nga tan ni Ramil? Awan pa'y ka nga, Rod. Napanidjay. Tada kayat na nga ibaga na patag-unay kini Mrs. Angeles. Kasta ka di? Kat, amok nga ibaganan tumatgan ka. Anya da jay na na. Isunton ti mang ibagakan ka, baro. Saan ko akayat nga ununaan ti anak ko? Sorry, ano nabayagan ka ng ururay kanyak, manong dadong? Awaran niya man na, Rojimi. Oh, kumusta ang tinapanan? Anya ti madamag kini Ramil? Awan ka nupay. Kasta unay nga ron aledda ang dinana Carol. Kasano nga Roden? Aging ka kanay ti saan da makita ti bangkay na. Saan da mapukawan itinamnama as ibibiyag ni Ramil. Ketsi ka? Kasta agmat manong. Aging ga iti saan da mabirokan ti bangkay ni Ramil. Sana ka mapukawan itinamnama. Nang runakat, adadak kala parikot ko. Anya ka di dati Rojimi? Ibagam na Baring makatulong nga. Dumgag ka manong. Kat, isardeng mo kumantiag daton kanya. Anya? Ibagakin ka ti pudno. Tapno sumardeng kan. Anya data? Masikuka. Anya? Nagbunga ti pan nakalipat mi ka ni Ramil. Sakbay anapan iti Mindanao. Pudno ka di data, Rojimi. Amang ka kahit mula nga suotin ti kinapudnokan ka. Pudno ti bagbagak. Saan mo't ama ilumang daytoy? Tamakitan tumatlaang no dumakkel ti tiyan ko. Rojimi. Iso ngay sardeng mo ti agrayo kanya. Awan sa bali may baga kita. No di ti agtali na idak anapudno iti panagayat ko kan ka. Anya? Nakasaganak ang mga langon kan ka, Rojimi. Saan ka kumangagbalin amaag manong dado? Saan ang nagtaod ken ka daytoy?
Ken mang namnamaak nga agsublinto ni Ramil. Sana day tatilaped. Amo, sila ang timariklik ng kanyak ita. Nagbidot ka ro, Jimmy. Tasipod pa eh. Inayat kan. Ngem, day talaeng. Tani Ramil ti pinilim. Anong dato? Ikan na kumay ti gundaway ko amang ipanik na ti kinabunok. Ro, Jimmy. Saan nga asi ti marikrik na? Ngem kit di marukot nga ayat. Impod nung gayam kin ni dadok ti kasasaad mo. Wala nang tapno maminggan. Kahit anyat ko nana. Nakasagana kanu ang mga langon itiamin. Tapno sanak nga agpas ngay abalasang. Anya, kasta kasinaw ti panagayat na ken ka? Kat ibilang nakaspudpud no nga anak ti si Kuko. Nagsinawan a panagayat dayta anak ko. Pudno na lang. Saan ang narigat nga ayatan ti kas ka ni Manong Dadong? Ngam ni Ramil ti ay ayatan. Anak, kasano no saanan asumangpet? Saanan ni agsubli ta pinatayan dagiti kabusor ti turay? Saan ko akayat a panunutan day tananang? Aging ga iti saan da masarakan ti bangkay ni Ramil. Sanak ang mapukawan iti namnama. As si bibyak ti ama to'y sikog ko. Talaga ka ding nga awan malagip mo may papanken ka gingga ita? Awan, Uray nagan mo? oray nagan ko. Ken kinasyasinok. Ti pantalon mo idi masarakan da ka. Uniforme ti soldado. No kasta, may saka a soldado wino militar. Ken ti kwentas mo nga adda number na. San ko nga mo? Oray kasanot pa ng lagip ko. Awan malagip ko. Sige. Saan ka napilitin? Ngam, anya nga rod ti kayat mo nga ipanagan mikin ka. San ko nga mo? Ada-kada kayon. Noan niya ti panagan niyo kanya. Anya nga ta? Juan, Daniel. Kayat mo a Daniel ti panagan mikin ka? Sige. Kasi tinakunak, uray anya ti kahit yung ipanagan kanya. Kayat ko, Amira. Anyat kinunam Amira anak ko. Sorry, tata. Ininot amat nagtiritnak kini Daniel. Ngam anak ko. Saan tanga mo ti pudno a kinatao na? Juan, patyak asaan ada ka sa tao. Anak, Awan ilimid ko kada kayo tatang. Mariknak nga agayatak kan ko na. Italaang ang makariknaak iti kastoy tatang. Kumakot, maawatan da. Saan dak ko maapawilan? Agayatak ken Daniel. Ingay, kasadaw dumtang to si Aldaw nga agsubli ti lakip ka. Ket adagayang pamilyada. Nukas tantuman ti mapasamak tatang. Makaamuditan. Ang lalaki dito anak ko na aya. Nagayat ng iti paibay-sa ng ekstranghero. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay na gito'y dadong. Manong dadong. Para kin baby. Nakababayin pa yan kinkuhana. Kinadaginatan ko akrib na. Apay nga aramidam da gito'y. Saan mo nadamagan? Amo mo tiga po na. Kaya't kailangan na tulungan. Anya ti kaya't mga sumpapak da gito'y. Kasla, gat-gatanga mo ti panagayat ko. Saan? Umdaso na pakaragsakak ti panang tulong ko king ka. Kada kayo nga gina, Kenjay.
Ladingitek, ngam awan maikarikan ka. Nang runa iti datdaton mo ngayan. Pagkaamumot ani Ramil te ayatek. Amok tayta. Gamikan na ko may tikong daway amang parik na itinapod do. Ken di marukot ken awan patinggana panagayat ko. Ken saan la nga tayta. Tapno da pamataudan iti ekselbi kada kayo nga gina. Ikang kay ti puunang para iti istor. Anya? Adakin ka no masenso wenno dumagkal. Kat isublim ti puunan. Manong tato. Ngam isublim man wenno sakan. Awan na nyaman na kanya. Tulong kun kada kayo nga gina. Ulitek manong tato. Anya ka ditikal kali kagumam. Takas tilatan ti kinasaya at bukanya. Pudno ngay ayatan ka. Ngam saan ko agat gatangan ti ayat mo? Sanak nga gurura iti supapak. Mano? No di naktulat ta maayat. No awan tulat ta kay mo dingak ti tapusom. Aglunak. No saan ko matakayat ang mapilipilit ka mangayat kanya. Sorry, manong tato. Amom ngay ayatek ni Ramil. Taisupay tinang ipaayak iti amin ko. Nga uray saan kami pa'y nagkalaysa. Awan makuna kinidadaw ang anak kaw. No pa'y nalakayan na baraw. Natalgad ka no isut pakiasawaam. Tadakal turnong na. Naduras na iti negosyo na. Kaya't yu ang makiasawa ken ka na, nanang? Adamin ken kakarbengan nga agpilay. Itin kayat ay no pakiasawaam. Roji may anak kaw. Ay ngam ti may bagak ken ka. Awanan ni Ramil. Amangan no saan pa'y ngagsublay. Nanang? Ay masikukan. Kaya't mo asawan. Kaya't mo nga ganak kapalasak. No kasta ti pagbanagan ti amin. Nakasagana ak nanang. Ay kasanon ti anak mo. Mabalin latakin ka adumakal abastarda. No talaga asaanan nga agsubli ni Ramil. Nanang? Ay ti anak mo kumati panunutan. Saan kumata kaya't animanong dadong? Ti mga langon kanya. Kasaan mo't ang nagtaod kan kwa na to'y sikog ko. Ngam ko naman nakasagana amang yutakder ken katap no saan kang agpas ngay abalasa. Nanang? Kandi mo kaya't nga da ka binulig mau. Amang padaklit anak mau. Nay, anya dagitay diskargada ang materialis samay. Wala na. Nagsaritaan min kini Roji. Ay nasauna kanya, timbagam ken kwa nang ipatakdramitis-taw. Kaya't ko atulungan ti anak yun, Nana. Ay nagimbag kanda daw. Amaw ngay ayatom ni Roji may. Ay ngam, kasanan no di nakantulat ta maayat. Saan ka masayangan kadagay ti maitultulong mo ken kwa na? Tadi nakantumot la maayat. Sana na ito tinapatag kanyak, Nana. Basta pakaragsakak tiraramidak para kada-kada. Nagimbag ka unay dadaw. Anyam di nalattapay maaklaw tinapasamak dakin Ramil. Mawatak, Nana. Talaga akas ta? Ngam, kasanon no saan nga agsubli ni Ramil? Sana na sumangpag. Agur uray kadilatan ingat inggana. Amaw anak. Makunak anagasat ka pailaan. Agam uray saanan ang nagsubli ni Ramil. Pagkunaan niyo kumay ti dayta kat nagpasngayak abalasang nanang. Kasanaw, saan mo mo't nga inawat ti jaya ni Dadong ken ka? Hanang, dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo. Kita ti aramidin ni Dadaw. Uray saan mo nga inaklong ti ayat na. Danda ni malpasan ti pinatakder na nga istor mo iti sangot ti balay tayaw. Siguradaw, isupayan ti mangted iti punan. Saan ko akinid daw dayta nanang? Nagkitkedak ng impilit na. Ay, uray pa'y. Saan tayo kumana pagsaritaan dayta nanang? Ala, sikat ti makamaw. Biyag mo dayta. Anyam ko ba, ti bagimbagan kan pakasok ng ti anak mo ti panunutay. Kumusta ka, Daniel Barauk? Nasayat matlata, tata. Daman damagag, kahit saan kumasamali ti pagawatam, Anya daya, tata. Agayat launay king ka ti anak ko. Damo na ti agayat. Bugbugtong nga anak ko.
Saan ko akayat nga agladigay? Tata, Puno ka di nga agayat kamot king ko ana. Wendo, tinutupam laang idinarikdam nga na panaggusto na king ka. pakawanan ako matata. Ngaway ti pa naglabas siya daw. Nariknak mo nga kayata kinamera. Kasaya ato kasta. Ay awan nasken ngay dawatam iti pambakawad. Tinaang kayat ko. Saan mo kumapaldaagan ti anak ko? Ikarik tata. Kasan raw na. Nodomtang ti aldaw nga agsubli ti lagip mo. Wendo kinasasinom. Di panawa mo ti anak ko. Ha? Kas itinako na. Saan ko akayat nga agladingit ti anak ko? Tata. Kasano pa yan? No kalpasan ti amin. Nang runa, numadaan kayon iti anak. Kahit panawan mo't laang ina. Nagsarsarita kayo gayam kintatang, Daniel. Wen. Oh, anyat nagsaritaan nyo. Maipapan ka di ka data? Wen amira. Ket ada na sa una kanya. Ayak na sumbatan. Ha? Kasano ka noon dumtang ti aldaw ngagsubli ti lakip ko. Iti kinatao, wenno kinasasino, ket panawang kayo. Ano yan? Saan ko nga mo? Noan niya na ito yung napasama kanya. Pulos nga awan malakip ko, may papan iti kinasasino. Ngam sa anak ngagbidot. May saka akamang ti military, gapu iti pantalon mo. Ngam, apay nga awan badong malaksid iti puraw at t-shirt mo. Anati na pa'y iti dara gaput sugat mo. Siguro, napaengkwentro kayo. Awan malagip ko nga ore anya taramidag. Agsakit pa iti ulok iti pang pilik ko. Amang lagip iti napalabas. Wenno kinasasino. Naibagakon kada kayo tatang. Agayatak unay ken Daniel. Ken, agayat mat kanya. Paawatan ka, anak ko. Saan ko akayat asak ti manglapad iti panagragsak ba? Tatang, Gamtila ang pampanunutak. Kat ti posibleng to a panaglindaag mo nagsubli ti lagip ni Daniel. Kat panawad na ka. maawatan kayo tatang. Saan ko akayat ama pukaw kanyak ni Daniel? Ay, nangarod ita. Saan kayong agdanag tatang? Tinapatig kanyak kita, kat ti agdama. Noan yan to ti mapasamak iti masakbayan. Nakasagana ak. Basta maiparik nami ken Daniel ti ayat ti tunggal maysa kada kami. Nakin ka na ita, anak ko. Sapay lang ko ba? Ta saan kantong agladingay? Uwan tatang, siguro saan abasta agsubli ti lagip ni Daniel. Pasensya ka no simple lang ti kasarta, Amira. Awan anyaman na, tinapatag na bendisyonan ti panagasawa ta. Uwan magkitiya. Kat saan ko ang mailadawan ti ragsak ko? Ore siya. Nagasatak lang ay. Pagasam rita. Nakalasatak kan patay. Nadanak pa itinapintas kan nasingpat nga asawa. Anyan, bulaan nakpaymat. Ibagbagak lang tipod no. Katagyaman na kiti Diyos. Tainted na kakanyak. Wino inted na kanyak amin dagitoy aparabo. Ay, kasla ka ano laang at talubulan ng ti anak yung kini Daniel. Abay na anak. Uwan tatang. Karupro pala uray ni Daniel ti anak yaw. Uwan. Sapay lang ko ba? Ta saan to ang mapasamak ti pagdandanaga? No dumteng manday tag subli ti sigod alagip na tatang. Ikarigatak nga awatan. Anak ko. Uwan tatang. Saan aday ta ti pampanunutag ita? Kat sapay ko mga rod. Saan pa'y nga agsubli ti lagip na?
Narigat mo't akas ta ti daw dawat ta anak ko. Takaasim mo't dagiti na panawan na. Nang runa no adda pamilyanan. Kumusta ti mini grocery, Radyo May? Kaasi ti hapon, nadaras ti asenso na manong. Ket agyaman na. Nasaya ato kasta. Utang ko amin dagitoy ken ka. Ket saan ka ngagdanag? Inutag to nga isublit impabulod mo anak puuna. Sana dahi ti pampananutam. Saan mo pa kadanagan? Tas anak ba't ngagsingsir? Wen, pudno day ta. Ngam ti utang ket utang. Masapol abayadan. Amok dahi ta. Nadaman madamag ko. Anya day ta? Nasoro ka na makatawan. Ken agduatawan pa ikidi. Sipo dahi di pan nakaambos ti convoy daramil. Ken panagpukaw na. Awan ka di talagang tinadamag yung may papanking kwa na. Sigun itinaudi pa nagsarita mi kanina na Carol. Idi 1 year anniversary tinasao apasamak. Awan kanwa talagang tidamag. Maipapan kan Ramil. Anya ka nagpaiso tinapasama king kwa na? Napukawan tinamnamada na Carol asi bibiyag pay ni Ramil. Ketsi ka. Naawat mo ka din anatayin ni Ramil. Ha? Naklon mo ka din ng awanan ni Ramil. Ket saan nga agsublay? Okay. Saan ko ngorahin ti sungbat mo? Daan mo adi mo sungbatan dayta. Nakita ka nakapaspas na ti saritaan nyo kinidadaw ang anak ka. Wen nanang, adagamin dinamag na kanya. Adyak na sumbatan. Anya day siya min anak ka. Nasurukan ang makatawen tinapalabas. Sipod na missing in action ni Ramil. Kan saan damot ka na nasapulan. Ewan ngagpaisaw. Nasurok mo ang makatawan ni Jay nga apaw. Dinamag ni Manong Dadong. No naaklon kon, ti kaawanan ni Ramil. Kalpasan ti makatawanan apan agpukaw na. Kasta ka day. O kahit, anya nga ti plano mi ka. Naklon mo ka day nga awanan ni Ramil. Kat saanan nga agsublay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sorry. Ngam saan ko ama sigurado tirik na. Saan ka nga apuran, Roger? Uray ti aldaw ang matingiting mo anay yung bagtirik na. Ta saan ko matakayat ang mapilipilit ka? Agamanak itikin naman nakaawat mo kanya. Di marukod nga ayatirik na king ka, Roger May. Ayayatan ka. Kat maawatan ka iti agnanayon. Kasanon no, mapaay tulaan tinamnamam. Roger May. Santo nga tanghag sakit tinagam mo. Tinapod no nga gayat. Man nakaawat. Nasakit man nga aklunan. Ngam, si pupuson to nga aklunan, ti pangadang mo. Sa bagay, saan ka narigat asursurwan nga ayatan, Manong Dadong? Ngam, saan ko nga mo? Tatsak basta maiwak si ni Ramil. Nang runa kat, adda na ibati na kanyak asibibiyag. At anda ti ayan ayat mi. Saan mo ko mga ipapan adik-diktaran ka anak ka? Kanyang pampanunutok laang ti kasasaad yung nga ginaintun awan na ka. Nanang, Kansan lang nga rita? Anya ti ibagan to ti anak mo no sa pulon na ti amana. ha? Kan kasano dayta? Dumakalabas tardo ti anak mo. Saan to nga tanga umdas dayta? Apang surunan da ken kuana. Nanang, Malawan, babaeng titulong ni Dadaw. Tan ka marigata na mangisakat iti biyagyaw, nagtultuloy ti kinaduras, tinigusyaw. Anyam ti anak mo kumati panunutan. anya nga ruti kayat yung ama pasamak. Owen no aramidak, nanang.
Marikna ka na pudno ni dadong ken ka. Kan napatag kayo nga aginaken kwa na. Saan mo't siguro ang narigat nga yatan? Tikas ken kwa na. Nana, Ay nga may tikas na kurak. Saan ka adiktaran? Ay nga tingitingam ko matirik naman akaw. Tano adda kay mo dingan na ditapusaw. Ikam itigundaway na. Nana, Nasurukan na makatawon tinapalabas sipod nagpukaw ni Ramel. Namnamaam kadipay nga agsublay. Saan nga tanga guruuray ka lang iti awan? Soraya! Saan ka nga umatatayo? Kan agannat ka Tadi kakat may dugma anak ko. Ay, anya lakit din di anak ko aya. Inamla ang titawan na nga nakaalikutag. Bimababaian asarusurando. Awan lakat aday di karayan. Wano sumursurot kadalulo kan papa na iji uma. Bayat adumakdakkel ni Soraya. Madlaw launay nga imala iti amana iti rupa. Amira! Ay na Soraya. Adain sangput ko analo umapapaya. Adda kamat gaya man Daniel. Dajay, napanijay karayan. Sinurot nan sa ni tatang. Kastaya. Naggapu ka kadi ije uma? Wen. Napan ko kinita dagiti sa bano mabalin na tiban. Tayo dong tayo, naal daw di tiyenda. Ket mabalinan? San pa'y? Siguro makalawas pa'y. Narusap ka itilingat. Mabitla ang tamangalak iti pagpalasan. Anyan to'y asawa. Iyali ka kanak launay. Natural. Saan ko akayat nga agsakit ka? Saan ko akayat amapukaw ka, Daniel? Saan ko lakit di amaaklon? Anya tinapasama kini jay tagsangsangit asimang partanak. ay nananang. Sinut-sutil ka no dagiti kaadalan na. Iso mapanak man iji pagadalan intumbikan. Kasaritak man ti maestrana kan ti principal. Anya man ang tinsut-sutilwin no insurunda. Ibagbagada, bastardo ka no. Anya, masapula makasaritak tinaganak dagiti nga ubing. Isuday tuyan ti bagbagak iday anak ka. Umdas apang sutilanwin no pang surunanda ken kuana. Nanang, Piton atawon tinapalabas. Saan ka di pa'y nga umdas day ta panawon tapno iwaksimon ni Ramel. nanang, Ti kumapakasok nan ti anak mo ti panunutem. Saan ka kadi amaasyan ken kuana? masyanak, nanang. Kan, saan ka kadi amaasyan ken dadong? Kasanaw no maumanton, no saan mo ama panunot nga aklunan. Anya, Isu nga itatana sa papay. Agpanunot kan anaimbag anak kaw. Agyaman na ka nakapasyar ka, anak. adda nga minapatig nga ibagak kada kayo, Nana Carol. Adya ka di day, Jay. Aguri ka. Kumusta gayam ni Jay? Napanag-eskwelahan, Nana. Agad-adal gayaman. Wan, ngam, sipod na gadalen. Doon apa nang sutil tilinakam na. Anya? Umdas apakikinkin na bilan na, ken pagsangsangitan na. Kaya't kulaan ko mati dumamag maipapan ka ni Ramil. Ken, adamat ipakadak kada kayo. Siguro kat mawatandak. Anya day ta. Basta gayam tiplaan ng Roji, me, iha. Wan, Nana, sapay ko matamawatandak para man laang iti anak ko. Maawatan ka. Saan ka alapdan? Kahusto ba't ti kunam? Noon day matan ti pito at tawan a panaguray mo. Iti panagsubli ni Ramil. Agyaman nagtamawatandak, no jakon mauray ti anak yo. Saan ka alapdan? Biyag mo day ta. Saan mon abasol no saan mon amauray ti panagsublina? Wen, Nana, no pay, sana kaskarina ang napunas iti kaunggak. Kan lagip ko ni Ramil. Nang runakat, adda anak mi kan Ramil.
Anya ti kunati ina ni Ramel. Saan ka no nga isutubeng iti maikadeng ko, nanang? Nasaya at nga rudno kasta. Sa bagay, nagayan ayat kayo lang mat kin Ramel. San kayo mat nga agasawa? Nanang, Ano pa'y agda anak yaw? Si wawaya kalata makiasawa no kayat mau. wen nanang. No pa'y amo kasaan mo basta malipatan ni Ramil gapukin ni Jay. Wen nga rod, nanang. Ngem san alapod day ta. Tangay nakasagana mat ni Dadong ang mga klon ken kuana. Kas anak na ni Jay. Dayta ti dayawak launay kan kwa na, nanang. Kan, napanagnagakon. Nakapatpatag kami kan ni Jay kan kwa na. Talaga na dor asan ti grocery mo, Roger May. Kaasi ti apo. Ewan gaya mo. Kumusta ni Jay? Ay, dayjay. Kapilitan nga intulod ni Lola na. Takasanumot ngamin, kanayon da surunen. Anya? Iso napilitan na ka na pan nakisarita iti maestra. Ken nagsasamo kami iti principal's office. Anya launay ay ati pang sursurunon daking kuana. Ay, di kinaawan amana ah. Kasta ka de. No kumataklo naman ti ayat ko. Roger May. Ikarik. Ipatag kunto ni Jay kat ibilang ko kaspudpud ng anak ko. Dadong, Agbinulig tamang padagkalging kuana. saan to nga tangag baliw ti tratong kan kwa na? Awan pagdanagam. No kasanot kinapatag mo kanyak. Kastamat kinapatag na kanyak. Saan ko matkit di nga ilipa? Bayat ti panaglabas ti aldaw. Mariknak. Matmatnak matantiriknak ken ka. Ah, agpaiso, Roger May. Uwan, Ino kasta. Mabalinan at tinunguntan ti kasanda. Talaga ka di nga mauyong ka? Gapo iti nalabas a panagayat mo iti dadya sobra? Sawan nyo ti kadyo asawan manang. Di dak malapdan. Sobra day na kinamaag mo. Sana kinamaag ti agayat itinapudno. Tadi marukod ti ayat nga ipaay ko king kuana. Nga oray kat katawaan na kanto? Anaganak abalasang ti asawan? Awan bibiyang da kanya. Tasanda mat abiyag ti biyag ko. Ay, nadanon mo ti kasta nga edad. Sa itatabalagid mo ti mga sawa. Sobra ti asawaan. Sus Mariuset. Awan basol ni Roger May iti panagsikog na. Weno panagpas ngay na balasan. Tasaanan na sinublian ni Ramil. Anaglawanan na. Isumot dayta. Ulaw kit di ah. Apay ang nagtinag, wano impaay ng di amin na, idinto ta di dapay mat na nagkaskasar, o di ampang. Uray niya apay ti panangublag ti aramiden nyo mana. Awan makalapad kanyak. Tapat siyam ka di ngay ayatan na kadayjay. Asos! Nagsapol lang iti pagsanggiran na. Isanggir na lang ti biyagda nga aginakan ka, taan mo na adakan ti urnong mon. Ladingitak manang. Ulita. Ay, ulaw. Awan makalapad kanyak. Agkasar kami kini Roger May. Pudno ka di anak ka. Ay na, marags ka nakamakaamo iti dayta. husto mati ko na yun, nanang. Sana narigat nga ayatan ti kas kanidadong. Kan, dayawag ti kinaanos na. Agayat nga minunay ken ka. Ken, panawan mat siguron nga iwaksik ni Ramil. Ta, umdasan ti pito atawen a panaguray. Ken panang namnamak iti panagsudlina, nanang. Dakkel pa yun ti anak yaw. Wen nga rod, nanang. Saan ka nagbidawt iti pangedeng mo anak ka? Uray kaskas ano? Addanton awagan ni Jay iti tatang uno papa. Wen, nanang. Ket sabay la kuma. Tamatagin na yun ti kinasaya at nakada kami. Saan kan nga agdwa-dwa, ta iti kabayag na nagrayaw, kan naguruuray sa nagunod na ti ayat mao. Awan rasaon, tapno agbalbaliw iti udi na. Nalaos ti ragsak ko, Roger May ibiyag ko. Kasta akna. Ket dayawag ti anong mo naguray. Inkarik ti bagik. Asik ati umuna kan mauding hayatag.
Anya na nagsinaw kaya man ti ayat mo. Agyaman na. Tanauray ko matlaan. Ti inun-unoy ko nga ayat mo. Nakasaysayaat ka ngamin. Kat siguro, panawon matan, tapno masubadan ti ado nga anos mo kada kami nga gina. No pa'y mapukpukaw ang tinamlamak. Nga ito nagpatlaang groja may. Kasanungay no saan mo anauray? Saan ka nasayangan iti ado arikat mo? Ha? Kasanupay dagiti na ipaay mo kada kami. Awanan yaman na. Ta sa anak ang naguray ti supapak. Dagiti naipay ko ka. Kada kayo kenjay. Umdasa na ragsak ko. Ti pan nakatulong ko iti pada katao. Nang runa kada kayo apat-pat gag. Agyaman na kititakal unay ken ka, tato. Wan biyag ko. Ayayatan ka. Kat pat-pat gag ni Jay. Nga uray sa ana nagtawad kanya. I love you so much. Biyag ko. I love you too, tato. Ay, nakitam ka di anak. Ay, nalaos ti ragsak di anak mo. Wan nga rod nanang. Dayay, si Moro ton kinidadaw. Kasta unay aragsak na alimugan itikot sinidadaw. Tamapanda ka no ag shopping. Imbaga ngamin ni dadong. Ang mapandaag gatang iti baro a sapatos kan pantalon na. Amangan no ma-spoil ti ubeng. Imbagak mo di na unay panuinuyan ni Jay. Ay, bagbagam ti anak mo. Kun uray ni dadaw. Wan nanang. Ibagak adi na spoil din ti ubing. Ay, una. Ay, kan kapapain kinidadaw. Ngam nang. Nakita ka na rin na ang nakapatpatag kan kwa na ti anak ko. Nga uray idi pa'y laang. Noon niya lagitan ti may sagsagot na. Kan, anya dyan ang ko itay. Igatangan na kano itibay na. Anya? Ay, sus! Nagado na pagatgatang na, nanang. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagatang taka di amin na nakasapulan ni Jibalay. Wan Daniel. O, kasano? Agawid ang arutin? Ada pa'y gayam gatangag para kan Suraya. Amira, abdag pipinaltog. Umay ka, umadayo ta dito eh. Sige Daniel, amang ano may ram-raman tayo pa'y. Darasem, pumanaw ta na. Sige, pag tinulungan ta na bagkatan lagi ti ginatgatang ta. Wen, Dayda, darasem Amira. Ang mga numay maraman ta. Darasem Amira. Kasta ka day, tinapasama ka na ka. Wan tatang, Sino ka nabot na dyan? amang ano adda na duktalan dagiti soldado a rebelde asim malog iti ili tatang. Ay, mabalay. Ay wan gayam tatang, sa dino tayan ni Daniel. Ay, dajay man. Sipod pa ito simangpit kayo. Saan na matagtagalay. Nadlaw mo matday ta tatang? Dajay, nakatugaw iti nagrungarong aramo ti nakadali paawal. Nakaad-adayo ti nakaiturungan ti imatang na. Apay nga tatang, sipod adda kami iti dalan. Saanan ang matagtagari ni Daniel? Nakaanunag matanda itasin na ayo tatang. Dimdeng samatan ti pagamamkak. Amira anak ko. Ha? Anya day dyan tatang? Ti panagsubli ti lakip ni Daniel. Anya? Well, anak ko. Isong isagsaga ng blata ti bagay para iti daita. Adda ka di madi marikrik nam iti bagim Daniel? Ha? Awan. Apay nga rod asaan ka matagtagari? Nadlaw ko day tasipod idinagudong tanga adda nagpipinaltog. Diyak nga rod mawatan tirik na kidi. Takas lagwang-wang ti panagdangag ko. Iti panakangag ko kadag iti putok ti palto. Anya? Kas lang at umay alakip kanyak adyak mawatan.
Kahit ko amamuan no niya talaga ti kinatawag. No asinuak. Noan niya tinapasama kanyak. Taapay ajak amo ti kinasasino gidi. Idi nagsubli ti puot ko kalpasan ti pan nakaispal ko. Daniel, Apay nga tasukat ko. Apay ang nakapantalonak iti kasi iti pantalon dagiti soldado. Asinuak ka tiya talaga. Apay ano pilitik alagipon ti kinasasino. Kat agsakit, kin kaslabumtak ti ulo. saan mo ko maapilitan alagipon? No isa't pagsakitan ti ulo. Apay akayat mo alagipon ti kay na siya sino. Kaya't da kami ka din apanawan kin Soraya. Saan? Ngam ada gundaway akayat ko atakwaten no asinuak. Kasta ka di. Ngam awan panggap ko amang panaw kada kayo, Amira. Tanakapat-patig kayong kanyak. Daniel, Ayayating kaunay. Kan nakapat-patig mo ti anak ta kanyak. no kasta nga ron. Saan mo napilitan alagipon ti amin? Ngam na dumtang to dahi ta panawan. Kat panawan da kami. Awan maaramita. No di mga klon iti kinapudno. Ilang tadumtang day ta apanawan wenno aldaw ngagsubli ti lagimbaw. Awan maramidan me nang rura no adda asawam ang amang uray king ka. Saan ko nga mo noan niya ti masaok, tatang? Saan kami napaidab, Daniel Barok? Maawatan bitirik na ti mapukawan iti ipatpadag. Agyaman ak matitipan nakawat yo. Ang mala, saan tayo napagsaritaan na ita? Naragsakak iti dinadag iti aginak. Alang ka, Ay ayatat nga, Mira. Ken patpat gagunay ni Soraya ang anak mi. dasaya at nga ron ano kasta Barok. Tapat siya, ngagladingit to laki din ni Amira no mapukaw da ka. Sa anak to ang mapukaw, tatang. Alakit na saya at laing ano kasta Daniel. Ngam saan tayo maibaga no anya ti mapasama kiti masakbayan. Tatang, Wen Barok, timbang kumano saan akasta ti kasasaan mo. Analipatam ti kinatao wenno kinasaasinaw. Nang, ayan man ang dagiti agama. Naglugan da no titi kabarbaro akot sinidadaw. Ala, papanandangay. Saan daan nagpakada kanyak? Napandangata na sapsapa. Nay, kunak ano nagpakadadakan ka? Saan nga rod nang? Saan damot siguro ng agbayaga, ah? Wan siguro, ah? Nagkasat kalakit din anak ka. Nasingpalt, kan agayat launay kin kanidadaw. Naimbag, ta nakapagpanunot kamot lang. Wan nanang, narigat mo't nga agpaiso no, agbiagak itinapalabas. Wan, tinapalabas, masapul ang maikuping. Ngam tinapalabas ka no, kat paset ti agdama, ken masakbayan, nanang. Husto ka. San arumbeng nga agbiag ka itinapalabas? Wan nanang, ay, nay, apay, anyat mapaspasamakin ka anak ka, wan nga ron nanang, manon nga aldawa kasi ti marikrik nak. Ha? Okay, magkatawa kayo, nanang. San mo kadipay nga amo? Ti kayat asawin day ta. Aginaw kalakit day. Agyaman naklaunay, taadan bukod tang anak biag ko. Wen ngam, Ngaman niya. kasanon no, agbaliw tong tikratom kinjay. Taad ng bukod tanga anak. Anya? San mat ama ilibak? Sana nagtaod ken ka ni Jay. Saan ka madanagan? Saan to apulos agbaliw? Ipatag ko lata kaspudpuno nga anak ko ni Jay. Nga uri adan bukod tang anak. Agyaman at nakasta, dato. Sana ka nagbigdot anang aklon matlaang itiyayat mo. Talaga asaan, Roger? Tayayatan ka unay. Kasta akmat. Gaputa di kayat mo.
Naka-move on ak matlaang. Sakmot ti agdamag ita. Anya day ta? Saan mo't amay libak? Nga adatan dati ayan ayat yu idi kin Ramil. Saan ko apat yan, adi mo malaglakip? Awan rong ba nga pagdanagam? Tano malaglagip ko man. Awanan day di ayat nga impaay ko ken kwa na. Ta impaay ko aminan ken ka. Agyaman ak nung Roger. Ngam, kasanon, no iti may sang aldaw kat agparangkin ka. Anya? Ayan da Daniel kang Suraya, tatang. Ay, napanda ka nun si Uma. Tanagburas na iti mais aling taig. Ay, naggagat at talaga di asawa, anak ko. Pudno day ta, tatang. Awan makunakkan kwa na nung maipapan iti day ta. Nagasat ka pa taig. Saan ka tanga ang sublipay tinakip na? Saan ko nga mo, tatang? Day ti pagdandanagak no maminsan. Nang runa kat duantun ti anak mi. Dua, kunap. Uwan, tatang. Adan ating ni Suraya. Anya, sus, nagsaya atan. Tuwan tugaya mo ti apu ko kaun. Kunak na awanan sumarunong nga anak mi, tatang. At damat kayam. Nadamday ta anak ko. Taparabor ti apo na ita kada kayo kin Daniel. Kasununtungatan. No? No dumting ti aldaw, panawan na kami ni Daniel. Anya, dahita kanima na ti pampanunod ang anak ko. Ay, saan na kumaata sa anan. Mano atawanan, tinapalabas. Saan ko amaliklikan a panunutan data, tatang? Kat nung malagip ko, makarit na ak iti dana. Anak ko. Nung pa'y kasta, no dumteng manday ta a panawan, awan mabalin ko, no panawan na kami kadagiti anak mi. Among dodong, rinaram ko ti kinapudnong kini Rojime. Kataday ta, maadan kayo pa'y gaya man iti bukod nga anak. Wan manang, ibagak kada kayo. Ayat at launay ni Rojime. Di marukod nga ayat ti ipaay ko king kuhana. Anyaman ti kinatao na, weno kasada iti biyag. Kat, tinakasikog kan kwa na. Talaga asaanan asin mangpet, wano nagsubli? Saanan manang. Ang mga no pinatay dagiti kabusor ang nekotibo ide. Weno natay matlaang iti day di arangat. Kat sanda nakita ti bangkay na. Noon natay? Saan mo't nga taan nakaadayo? Nasarakan na kumati bangkay na. Saan ko lang nga mo manang. Ngamure pa yung agsubli. Awan matan maramidan na. Tanagkasar kamin kini Rojime. Nga magure ka. Awan nga tan, ti panagayat na iti dayjay, aramil? Imbaga kanyak ni Rojime. Anapunasan ti panagayat na kini Ramil. Nga ure adaan nakda. Nga ta. Mamati ak iti asawak manang. Kat mariknak ti dunguna kanyak. Nakita kami kini manang. Kumusta kayo kano? Kasta ka di? Okay. Kumusta da ka numaten? Nasayat na kanuman. Naimbag man? Tadi naman nalagip ti panang kontra na ken kaidi amang ikasar kanya. Nagistorya kami may panitikan saad tayo. Ket ko na. Awan makunak amadita. Nakadungdungo ka kanya. Oh? Ken, anya ti kunana? Nasayat ka no? Amukmat, idi pa'y laeng, saan da ko na kaya? Taad dalag iti dimanon kanya. Ngamsan ko laeng nga imbagpagaken ka. Anya? Kinapudno na. Day tatimay sa agapuna, saan ka ngayon kaskaso idi? Kasta ka di? Ngam kasi tinako na. Gapot kinaanos mo, ken kinasayaat mo kada kami. Saan ka narigat ngayaten? Ken
Pinampanunot ko ti imbalbalakad kanyak ni Nanang. Ngaan niya. Kanayon idi aso ti Linda ni Jake. Ket no saan ngagsangsangit a sumangpat. Nakiapa. May istorya mo't kanyak idi ni Nanang. Day tangarod ket. Gapo iti kaawan amana. Ken di na pa'y kahit idin ti sumrek iti pagadanan. Dinan kahit ti eskwela. Ken naunday maten ti panaguray ko ken Ramil. Kasta gaya. Agingga iti nanggedeng akon. Tinungpal ko ti balakad ni Nanang. Aklunag. Saan ko basta malipatan ni Ramil? Ngam di rumbeng nga agbiag aklatan iti napalabas. Isumat. Tangay, adamot idin mariknak para ken ka. Nga, ore ada masasaudag iti kabagyam ken pamilyam. Inaklong ka. Ket sana ka nagbidot, tanakadungtungo ka. Idi pa'y lahangan na lausan ti panagayat ko king karoje. Ngam nila ang Ramil tinagasat iti pusong. Ngam itilaksit yamin, nagananos ka naguray. Saan ka nagsapul iti sabali? Idinto ta, nawaya ka kumamat amang ibawing iti daytangayat mo. Kasano ko mga ibawing ko? Ingkarik iti bagig. Mayat ka man wenno saan. Sikati umunakan mauding nga ayatag. Gapot ayatang kalaunay, Roji. Inayat ka iti saan amarkod nga ayat. Ken, nauray mo ti supapak dayta panagananos. Ken kinapudno, tanasursuro kameten nga iniyat. Nakayulatan ka datatang ti agudo nga. Sige nga, Rod. Kan, sumurot samad ni Zoraya. Eso among punta na sa anak ang makapag nauna yan kapo dito isikog ko. Wan kayam. Kabula namon. Wan, Daniel. Iso nga rod ada kayulatan ti agudong kan agatang kadagiti kasapulan to ti ipasngay ko. Sige nga, Rod. Kan, adak no ngamin katangan ni Zoraya kasapulan da iti pagadalan da. Iso nga rod ako nak, asumurutan kada kayo kan lolo na. At ako diti pardaan ti Jeep magturong iyan. Awan mo tindag iti lolo. Sa bagay, madamdama pa nga grubat ti Jeep. Tanyente? Tanyente Ramil Angeles, da kayo? Sir, siya ka diti kasarsaritan? O sir, sa anak lakit yung agbidot. Da kayo tinabayagan ang nagpukaw ng opisyal mi ini. Opisyal? O sir, ket sa anak lakit yung agbidot. Mabali na kita ang tanambar iti pintasyo, sir. Anya? Kung kayam, sir. Siyak ni Sarento Butardo. Kaya't mo asawan. May siya ka soldado. O sir, nakasibilya anak lang. Ken, ore na kayo. Apay, di ka din malagip ti kinasya sino yo? Kuan, nagbidot kayo sa sir. Kan, sana siyak ni Ramil Angeles ng ibagbagam. Siyak ni Daniel. Ha? Nagpipinaltog. Tiyan ako. Sa dinungan ng tienda. Mga nuda kasi mapasama ka dakwada ng aglolo. Dito kayo lang, sir. Saan kayo magtaray? Tiyan ako kanti lolo na. Awan dabaten. Ada anak niyo, sir? Ada asawa ka taga dito eh. Agpagunggan man ang dagiti rebelde. Mangriribok naman. Huwan nga rod. Sana kabalan dagiti pulis asangon nida. Nariribok na ito ang lugar, sir. Kagura dala una dagiti soldado. Isu nga rod. Isu nga. Tanyente! Kais at Ulo! Napuntahan kayo tinayo awan abala, sir. Di anak ko! Daniel, Barok! At nagpipingal ka! Tara! Soraya! Anak! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapkeng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Ana mabalin amatay ni Daniel, tatang! Ay, saan kagagdadag anak ko? Kinamingan na kiti doktor. Agsubli tayo dyan hospital, tatang! Ay, hindi, apoy anak ka. Diyan ko! Tatang, kalat! Anong sakit! Ay, sus, apoy di anak ka. Agpas ngayag sa tatang! Anya! Anay ko, Dadong, aga nakaksamatan. Ano kasta? Itaray ka ni hospital. Sige man, ada iti may sabag dagiti bado kan usaran ni baby. O sige, mabit lang harudan tayo bagak kininanang. Tamapang ko irawan iti karahit ilugan. Agsasarunon ti panagsakit tiyan ko, lagay. Sige, mabit lang. Isaganak lang dagiti masapol nga itugot ta. Ada dita abay mo si anak mo. Inyag tiners. Nakalunglong po ang lalaki ang maladagat si anak yaw. Lalaki gayam ti may kadwa nga anak may kin Daniel. Wan anak ko. Kadamdamagan itay tiners no niya ti ipanagan yaw. Daniel Jr. kuma, tatang. Ay, wala. Kumusta gayam ni Daniel, tatang? Ay, sa anak pa'y nagsubli itiwan nga ayan na. Ngam ko na ti soldado amang bambantay king kwada. Maoray ti panagsubli ti puot na. Kaya't ko kumamakita. Anak ko, saan ka nga ganat? Pasublim pa'y basit ti pigsam. Sige, tatang. Maragsakan laki di numaaman na anaganaka ko. Babae ti anak tabiyag ko. Gasta ka ni. Maragsakan laki din ni Jay. Tanay pas ngayon ti ading na. Sapay ko ma. Tadin to agbaliw ti panangipatag mo kini Jay. Taadan to'y bukod ta nga anak. Saan, piyag ko? Ikarik, awan na tap no agbaliwak. Tay di pa'y laang. Imbilang kon kaspudpud no nga anak ko ni Jay. Agyaman ako unay ken ka, Dadong. Nadungo, kan man nakaawat ka unay. Siyempre ayayatan ka. Katanyaman dagiti napatagking ka. Napatagmaten kanya. Ay, kumusta ang tirik nam anak ka? Mayatan na nang. Napakapsot anak lang. Nagdakalmat ngamin ni baby. Hey, alak, ay, nasayat launay, no normal ti panaganak mo. Kang runaan ti amin, nasalun at kayo nga agpada iti anak mo. Wen nga rod na nang. Nakagasgas at kaunay anak ka. Maragsakan at tatinungpal na kiday, nga aklunum langan ni dadaw. Kat saan mo nga urayan pa'y ni Ramel. Wen na nang. Kat sana ka nagbidot. Anang tungpal iti kayat yun. Ta nakaragragsak kami ita. Kan nakadungdung mo ni dadong kada kami ken Jay. Nga uray saan nga iso ti pudpud no nga ama ni Jay. Impatag na iti kastaunay. Sugdi natin. Ayan ko. Ada ka dito ospital, Teniente Angeles. Nagyaman ako. Kunak no tayo ko. Teniente? Sino ka? Bakit ka katimat asultado? Wan Teniente. Siya ni Sergeant Briggs Butardo. Ada kiti 101 Infantry Division ti Philippine Army. No kasta. Agpada ti unit nga yan ta. Wan sir. Kahit yung kadi asawan, nagsublin ti sigod alagipyo. Lagip ko na. Wan sir. Idi nagkita ta iti sentro ti ili sakbay ti pinaltukan. Ano sa dinog at napuntaan ka itinayaw awan na bala. Imbagam kanyak asika ni Daniel. Kan abdala kay nga masidag. Kan ubing anag ko na atatang na ka. Anya? Daniel. Ha? Daniel? Agyaman at nakapuot kagaya man. Sino ka? Ha? Damagam no asino
Siyak ni Amira. Kada ito'y. Inpas nga kunti may kadwa nga anak ta. Anya. Ma'am, kaya tiyo asawan, da kayo ti imbaga ng asawa na idyada pa lang iti kinatao na kas Daniel ni Teniente Angeles? Teniente. Oo, ma'am. May sa soldado nga nabayag ang missing in action. Dimtang ka din ipagbutbut nga aldaw. Kasano da ito yan, tatang? Saan na kami nga mamo ni Daniel? Ada, isupay laang ti ibagbagak itiking ka. San aya? Awan maaramidan tayo. No saan ang mga awat iti kinapundaw. Anya tayo ramidik, tatang. Kasaritak to ni Daniel, wenno Ramael. Uray kasari tayo. Tanang sublimutin iti sigot alagip na. Kung nati kadua na asoldado, hindi na kasarsaritak. Baro ka ni Daniel. Siguro, agsubli nga umuna iti lugar na. Tatang. Anak, saan ka gagdadag? Siguro, adaman na iti pamanak na kadaan kayo iti relasyon kan anak. Ngam sigurado asubyan nanti pamilya na. Awan mat siguro ti parikaw tabaraw. Kaas ko na ti kadwa na. Rumuara ko ni ti ospital. Agawid kami ni J. lugar tayo. Weno, lugar mi. Ta, di nakamutan mabigbi. Ayun gayam. Ni Suraya. Isu ti inauna nga anak ta. Kasta ka di. Huwag Teniente, hindi napaltugan ka. Imasidag kanyak iti kadwa na ni tata alolo na. Imbaga na hindi nga anak mo. Tatang tinyawag lakin ka. Wen Daniel. Daniel. Wen. Daniel ti impanagan mi keng ka. Ta, saan mo amalagip tinagan mo? Wen o, kinasya sino? Kasta ka di. Denggem ta isalaysay ko kung ka. Noon niya tinapasama. Ken, kasano anasarakan ka iti igit ti karayan. Dayta ti si bubukol anapasama. No kasta, nabayag ang nagpukaw ti lagip ko. Sinapsapol na ka Teniente. Kan nalaos tila dingit ti pamilyan. Rumbengar nga gawid ak iti Lucas. Nakailata sir. Naipakaamukmutan iti kangatwan nga opisyal tayo. Basta gayam sa renta. Well, sir. Imay da kamutan binisita iti awan pa'y puot mo. Ket babanti name tagyo. Namati da, asikan ni Teniente Ramil Angeles. Ngam kasano da ito nitan. Ibagbaga ng isuda ti pamilya. Nagasawa kami kini Amira. Ken adda pa'y doang anak mi. Ngam talagang awan malakip ko. No saan na kami abigbigan, tanagsubling ti sigod alagip mo. Awan maaramitan mi. Ngam awan dagas na mabigbigam lapta ida a pamilyam. Tangay baro ka man, sir. Dumaw, awag iti cellphone ko. Nambaro a number. Sana nakapunpok. Oh, magtipayo ak. Apay nga ta. Hello? Mrs. Angeles? Wan, siyak. Sino na ka ni, sir? Ni Sarento Briggs Butardo na ito, ma'am. Oo, At damayat na makisarita ka na kayo. Sarento Butardo. Sino? Mama, Ramel. ni Ramil na ito. Ha? Ramel? Anak, sika, pundo ka di. Uwan, mama. Kumusta kayo? Anak ko, si Bibiangka. Ang yaman, anak. Anyat napasamakan ka. Nabayagan nagpukaw ka. Dahil dati napasamak, mama. Oh, Diyos ko. Diyos sa managaasi. Ang yaman akta si Bibiangka nga anak ko. Ay, naagwalong atawan na nagpukaw ka. Isalay siya kung to ti si bubukal na napasamak. Agawid ak kita.
Adalang dagitinaskan nga si kaswag dito eh. Apaman ang makarwarak ito ospital, mama. Awan, anak ko. Ay, nagyaman na kiti Diyos na sinibiyag ka. Kunaglano na tayo ka, anak ko. Mama, kumusta gayam ni Rojimi? Kuha. Iho, anak ko. Nakiasawa ka din? Uwan. At ba yan, anak ta? Wah, kasta gayam. Ay na, nagkalan ti anak yung ni Roji, be. Anak mi, mama? Wan, Ramil, anak ko. Nagbunga ka noon ay di pa nakailawan yung sakbay ang nagpamindanaw ka. Anya? Aday ta. Narnakan, kapot panagdigos na itay ti apukaw. Wan nga rod nanang. Kita man na imbaga nagkaw. Kay paspas ngay na pala nor arigan. Ay nga, madlaw mo akaing-ingas ti amana. Wan nanang. Ay, mabitaan. Adaawag ko. Naimot nanak ko ra. Sungbatam ang mga numailiw iti apukon. Wen. Hello, Nana Cora. Nakaawag kayo, Mat? Wan, kumusta kayon? Ni Jay, di mat nagpasyal dito yan. Busy nga iti panagadal na. Gana mo kandadong. Naganak kagaya man. Wala na. Roji, adda ipadamag ko ken ka. Ha? Anya tayo, Jay? Kan maipapanitian niya, Nana. Ni Ramil, si Bibiyag. Anya? Imawag kanyak. Adda ka no, iti ospital. Anya? Sumangpad to ka no. Nasaya at ano si Bibiyag, Nana? Apay, anya ka no tinapasama? Kasta timbaga ni Nana Cora. Nagasat nga rod, tanalasat na day di apagkat. Napukaw ti lagip na. Naamnay siya ka no? Isumat na gayam kasano day ta? Sigurado ano sumangpat. Umaikin ka. Agimon ka kadi? Anya ko matipagi muna. Amuna nga ta na nadaan kayo iti anak. Saan ko nga mo? Ngampatsyak. Ibagawan no na ibagan ni Nana Cora ken kuhana. Sa bagay awan parikot. Nawayalat amang kita iti anak na. Kinure kat amumat ni Jay asa anas siyak ti pudno at atang na. Lakay. No siyak, awan parikot. Maawatak. Kan may isa, nagkasartan. Agasawatan. Awanan maramidan na pay. Ama magsinak kadata. Nakaadayo ba na di nakaiturungan ti imatang mo, anak ka? Tata, napukawan ni Daniel kada kami. Anak, hindi pa'y namnamaan tan adumtang dito akong taway. San aya? Di mo nalakalaan. Narigat, tata. Inayat ko ni Daniel iti kastaunay. Apo, nga uray iso, inayat na kapat. Imparik na naman ti panagayat na king ka. Hindi pa ilaang iti kinatao na kas Daniel. Tata, saan na kami nga nasublian pa? Ay, saan ko nga mo, anak? Saan ka gagdanag? Aginggat si Bibiyaga. Saan kayo abay-bayan? Batib kerem tirik nab, kan pakinakabo anak kau. Apay akas ti nagbanagan ti amin, tata. Ti amukad. Saanin adungtag pa'y ti kastoy, tanabayag mat adi nagsubli ti lagip na. Naikinding amin na mapasama ka na kau. Nalabit. Saan ang mataginayon nga anda ka na kayo ni Daniel? Magagaran ka din para iti sumarano at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Di mo ko naan, maburibor ka, gapo itinamuang. Saan nanang? Anya ko mati pa kaburibura. Agasawa kamin kanidadong. Adamitan bukod mi nga anak, malaksid kinjay nga anak mi ni Ramil. Nupay, saan ko alibakan? Saan ko basta malipatan dagiti nagkaduan mi? Kan nararagsak akan ni Tumi. Awanan kanyak day di ayat nga impaay ko kan kuana. Ta impaay kun asibubukal kan ni dadong. Nasaya at nga rod no kasta anak ka. Nang, adawag ko. Sige. Manbantayam ti anak mo taglutuak Hello? Roger mi. Ni Ramil da ito'y. Ramil. Pudno gaya masipipyak ka. Impagarup milakit din lunatay kan. Tanaunday apanawan asahan ka si Mangpad. Adagaya man asawa. When? Mabalin ka tingag sarita tayo ti personal. Ado tigad ko ang iba ka. Kan mabalin ka tiya makita ti anak ko. Ipakadak pa iti asawa. Awan da ka sa panggap ko. Saan kayo ariribukan? Kahit ko lang iba ka, noan niya tinapasamak. Isuasahan na ka nakapagsubli din. Kasi tinako na. Ibagak pa'y iti asawak no manukot. Ngam no saan, awan maramida. No kasta, adan dito'y Luzon? Ada pa yan dito'y lugar tayo Sige, awan ang yaman na. Nang runa no kahit namat ang makita ti anak na. Agyaman at tamawatam na kay. San kang agdanag? Ikarik. Saanan ang maisublipay day di ayat anariknak ken kwa na. Impay ko aminan ken ka. Maragsakan na kiti dayta, Roger May. Nupay, saan basta maiwagsak tinapalawas mi? Nagbalin mo't apaset ti biyag ko. Kamday ta na palabas. Kat sana na mabalin asilpuan pay. Kaano kano ti ayaay na? Tsaka mo, umawag tuman siguro na. Taimbagak nga ipakadak pay ken ka. Sige, nawayang umay. Maawatak. Nang runa no ti anak na ti kang runaan agapuna. Tano kayat na payasublian ti nagupad akalman nyo. Saan na mabalin? Saan mo't siguron? Taamo na mat nga danasawa. Sige, numawag. Ibaga mo nawaya lahat nga umay. Awan parikot kanya. Agyaman ak unay itiki naman nakaawat mo. I love you. I love you so much. Always and forever. Love you too. Congratulations. Agyaman ak. Kablawang kaya to. Saan kayo ngagdanag? Sana ngay maitap namang riribo kada kayo. Tamok nga wan karbangak. Pare, Imayak ta kahit ko tagkid daw iti pamakawan kin ni Roger May, iti personal. Ta sana ko na nagsubli iti. Gapit saan aninam na mapasamak. Dahit dati si bubukal na napasamak. Naapayasahan ko na nakasubli. Na-amnesia ka. Iti kasjay kaunday apanawan. Juan, nadanak iti pamilya iti day di apanawan, anak po ti hosto alakip ko. Nagayata kiti babayan ng ispal kanyak. Nadaan kami iti dua abu nga winuanan. anyang di panggap mo, pare. Amo ka sa balit ti kinatawag iti. Sa balit ti riknak. Nangam siguro, sana dakas ng subyak kita. Okay, nasayat dahi ta planom Ramil. Teniente. Takasi naman. Isupay ti balakad kanyak ni mama. Mabaling iti damo.
Sa bali tiriknak. Ng panagunak, saan mo't nga taan narigat ngayatan ni Amira? Kablaawan ka, Ramil. Husto ti pangateng mo. Nupay kasta, sa anak pa yan nakasagana nga agsubli ka nakwada. Sana parikot na ita. Tinapateng. Subliam ita. Siguro? Uwan gayam. Mabaling ka na makita kan mamamo ti anak ko. Bro Dadong? Rojimi? Sige. Amuna asana sakti pudpudong amana. Adan na kam na idi nagkasar kami kini Rojime. No pa bilang nakmatan akas pudpudong amana. Nasingpat dagajay nga agasawa. Wen mama, si papalubos na makita, wen sarong karak ti anak ko. Kan mabalin na pa iti umay-umyan dito hiaging ka idadaak. Nasaya at no kasta. Kaya't lakit di siya ubiig. Kaya't na mama, inton bigat trumar kami. Agatan kami kadagiti kasapulan na, kan barukan o silpon na, kan mountain bike na pa. Oh, sige. Dakal tinagkurang aking kuwana, mama. Rombang laang, maaburutin na. Kat, anya ti plano. Apama na malpas di bakasyon ko, agreporta kay di kampo. Kalpasan na, agsubliha kay di Mindanao. Anak, saan mo pa'y kadi ama panunot ti agretire kalpasan tinapasamak kan ka? Saan, mama? Kat tinagbalin a pamilyam. Kabayatan ti panag-amnesyam. Anyat plano. Nagulupay lang ti isip ko. Saan ko nga mo? No anya ti rumbang aramida. Saan adakas no subliam ida? Mama, Kaasi damot. isumat kay di pampanunotak. Kinapuno na. Agduha-duha tirik na kan panunot ko. Taapay. Kasano din na akti babae ajak mat inayat iti agdama a kinatawak. Anya. No inayat ko man, iti adda di sa bala kinatawak. Iti pasat ti biyag ko anam ni siya. Kasi tinakunak, awan ti aking basol iti napasamak kan ka. No kasta, karbagan dalaang mat asukyam. Kaasi damot. Tangay awan mat ni Rojimi ang makalapad kumakan ka. Diyak maliklikan, tatang. Awan maaramidan tayo na nakaw. Ada pamilya na sakbay adim tengkada tayo ni Daniel. Tatang, Kamusta ka agdanag? Taging gat si Bibiyagak. Tanabayan ka. kasundoon kay itong tatang. Ay, masapol nga kluda, anak ko. Nalabay, kasto'y tigasat anay kaniking ka. Kasla siya kabaulan, tatang. Imbagak idin king ka. Saan ka mababalaw? Tanagayat ka king kuwana. Ibagak king ka anak ko. Pasapol nga kluda, dyan yaman nga ibunga na itaw. Uwan, tatang. Ti amukat kabala. Ngam nagrigat gayang. Saan mo tan ang nagsubli ni Ramil? Nagsubli ka din iti trabaho na? Tsaka mo ha? Ngam makalawas mo ten asaan ang nagpakada ni Jeng agkuyog daken papana. Damagam tuman. Ngamin, kasanadlaw ko asana matagtag rin ni Jay kadagiti naglabas nga aldaw. Nadlaw mo gayam. Uray siya. Nadlaw ko met. Ngam, saan ka nagdamdamag kinkwana? Saan ko akayat nga dapaglading itan na? Mapiktaran ti panagadal na. Abayam, kasaritak to. Ket damagek, no nagsublin ni Mindanao ni Papan. Sumagmamano apulan ng tinapalapas. Sipod tayo di pa nagsubli ti lagip ni Daniel. Sipod matitin. Saan kami na nagkita pa? Anak ko, agudo ka. Adanaskin agatangit sa kulan tayaw. Sige, tatang. Kasano ni Soraya? Isurot siya, tatang. Sino garot ti kadwayo ditaw? Awan anyaman na, tatang.
Makaubra ak mata no nakaturugan ni Junior. Ay, iso sige. Mapana ka. Aganat kayo, tatang. Adan sa tao. Saan kaya masimurot ni Dagol kining tatang iti uma? Kan napanmat nagadan ni Soraya. Nakaturog ni Junior. Tanawak man iti tawa. Apo, umay kami man. Ha, ni Daniel. Lading itak nung naarakop ka itay. Sir, kailiw ko nga miinan ni Daniel. Okay lang, Amira. Mawatak. Apa yan pakita ka? Amang ano agungot ti pamilya. Ha? Saan ko akayat nga damang gurgura kanya? Awan manggurking ka. Taawan mo't pamilya. When asawa. No payad da anak ko. Adda anak mo nga awan asawa? Kasano ka napasamak na ita? Sakbay, ana ibaunak ti Mindanao di. Iti day di atawan. Adda na pasama kada kami iti kaayanayat ko. Tagkasar kami kuma. Apaman makasubliak ijay. Anya? Ngam sana ko na nakasubli. Takas di mo din napasama kada kami. Nagbunga day di apan nakalipat mikin Roji May. Kastagaya. Kadakkalan di anak mi. Saan mo asinublihan? Saanan anak ka uray. Tati amuda ka natayakon. Iso anak iasawa iti sa bali. Kaasimat anaguray ta. Di na ka nauray. Awan mabaling ko. Saan ko anak kayatan tinapagtang kanya? Pudnoan arigat ta aguray. Nang runa. No awan mauray mo. Amera. Nagsubliak. Tapno akmat ti responsibilidad ko kada kayo. Anya? Nalawag tinangig mo. Nupay inayat ka iti kinataw ka, Daniel. Siguro, saan mo ta narigat ngayatan ti kaskin ka? Ha? Ikanak lang iti kundaway. Daniel, Esther Emil, agyaman nagta nagsubli ka. Naikaanak manan itinamnam. Isuka din ti may kadwa nga anak yo ken Daniel. Este, anak ta ko na kuma. Well, Ada ko may singasing kuking ka. Kada kayo ken tatang mo. anya day ta? Agkasartamanan. Ngam iti kinatao. Kas Ramil Angeles. Agpaiso ka di timang mangag ko. Pudno amin. Kasi tinako na kamera. Saan ka anarigat nga ayatan? Aday padamag ko kin ka, Roji May anak. Ano day tananang? Simmangpet ka no daramel. Kat kadwa na ti asawa na kan duang anak da. Aya? Nakasaritak ni Cora. Sinublian na ka na dyan na si Kugan na kan nagbaling asawa na idin amnesia. Aya? Kat dakal gaya mo nagpaisulti na una nga anak da. Kan nasarunwan. Nasayat ano kas tananang? Kapag isugayam, anagpas ngay idi na paltugan ni Ramel, nga isumutan ti pa nagsubli ti lagip na. Kasta ka di? Nasayat nga rod, no sinublian na. Kaasing matagiti ubing. Ay, wan, ang rumbang lang nga kasta ti aramidan na. Kaasi damot no awan, mapangunan da nga ama. Agyam naklaunay, itibdi marukod apa nagayat mo kanya, tadong lakay. Sa anak ang nagbidot, iti panggagdeng ko ang nangawat ken ka. Amo, masipod pa inayat kan. Ngam ni Ramil ti inayat mo. Ngam, saan ka nagbalbaliw? Wan, nariknak day ta. Napanagnikat ti kinapudnom, ken kinasayangat mo. Tapulos adinak pinaybayan. Nang runa idi ka sa pulak ti, kabinulig ko amang isakat iti biyag mi nga agina. Gaputa jacket, amarigregatan ka, Roji May.
Naggasat kami nga agi natin, Jay. Tainayat na nga oray at napait na palabas ko. Ti tao nga gayat. Di nakit kita ti pakapilawan ti ayatan na. Ngamen, di marukod nga ayati pa ikuking ka. I love you so much, Roger. Kasaak matakay. I love you. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di yo kumaliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen pay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.